dare not speak. Her light can only blind and burn. No mercy for the guilty. Bring down their lying sun. Blood so silver black by night, upon their faces pale white. Cruel moon, bring the end. The dawn will never rise again.
Kæru áhorundur, velkomin í úrslitin í Kia-deildinni. Ég heiti Ásgeir og í kvöld eru spilararnir komnir í stúdíóið. Seifur og íslenska hetjan. Hvað segir þið gott? Ég bara flottur og... Ég ógeðslega peppaður. Já, einmitt. Hvernig líður ykkur svona koma inn í þessa viðuregnina? Loka spretturinn. Bara rosa vel sko. Þetta búið að vera mjög skemmtileg keppni og bara enda þetta á geggjuðu Sirius held ég. Já, ég bara ógeðslega skemmtilegt mót og ég bara, þú veist, við vorum með close leik síðast þegar við kepptum, þannig spenntur að sjá hvað gerist. Ég býst allan við 5 leikjum, en hvað eru þið, sem sagt liðin, búin að gera til að einmitt undirbúa fyrir þessa seríu? Við byrjum á þér, Seifur. Við erum búin að gera voða lítið. Ég ætla ekki að ljúga. Við erum bara ekki búin að spila mikið. Við erum aðalega bara í solo queue og erum að æfa okkur þar sko. En já, annars svona æfa sig kannski bara einu sinni í viku. Það er passlegt. Já. En hvað með ykkur í viski? Við erum bara, þú veist, maður sefur ekki, ég er búin að fara í vinnuna hverjum degi, koma heim klukkan 5, spila flex með liðinu til 12, fara að sofa, vakna aftur, gera það sama og við erum bara búin að grænda flex, við erum búin að keppa móti The Bows, FFS, á móti honum, það var stemning. Svo sem ég er að heyra er að viski eru í raun undirbúnar hérna fyrir þessa viðuregn, eða hvað? Já, við bara verðum að sjá til og eftir. Við höfum ekki tapað íslensku móti allan að hinga til. Nei, mitt. En nú ætlum ég að fara í svona kannski erfiða spurningu. Hver er svona veiki hlekkurinn í óvinna liðinu? Við byrjum á þér, Seifur. Úff. Það er erfitt að segja, þeir eru svo margir sko. Hver er svona veikasti hlekkurinn þá? Veikasti hlekkurinn og einnig líka einhvern sem þarf að passa sig sérstaklega á. Maður þarf að passa sig á Kjartani sko. Ég myndi segja að hann væri sterkasti hlekkurinn sko. En ég veit það ekki. Kannski topplinurinn er mjög góður og það er kannski midlinurinn sem er svona veikasti hlekkurinn. Einmitt, sem sagt á Siggin. Siggin. Já. Og ég veit ekki, botlinni er að svona, já, frekar stabilt líka. Þannig að... Einmitt. En hvað með þig, Kjartan? Já, augljóslega er Legions sterkasti hlekkurinn þeirra. Ég er líka smá hræddur við Hóis, hann er með gott makro í sport. Hann er búinn að sýna allavega að takta. En þú veist, ég veit það ekki, ég held að Seifur mun gefa topplinum okkar hellinga kills, bara, þú veist, hann er þekktur fyrir þetta. Ég sá einhverja leiki móti Wind, þar sem hann var bara, þú veist, breyta sér í mat fyrir hann. Einmitt. Svo ertu að segja að þú ert kannski að fara að tjálta þarna upp í toppakrinni til að hjálpa þess. Ég veit ekki hvort ég þarf þau. Ég spila best þegar ég er komið 10 dags. Já, ok, það er allavega sterkur leikur í því. Já, við erum að passa okkur að hann pikkar ekki Yasuo, því að þá væri hann með svona synergy. Já. 10 dags í Power Spike. Einmitt. En við hugsum út í kannski bara loka orð til hins liðsins með ykkur Seifur, handa viski. Já, bara gangi ykkur vel og þetta verður bara örugglega rosalega gaman og já, bara ég vona að sé allir að halda góðu og ekkert rugl í gangi. Já, ég veit ekki hvað minna með rugl í gangi, en þú veist, já. Við erum með myndavél á okkur, þannig við munum ekkert vera að gera neitt rugl. Einmitt. Þetta verður mjög spennandi að sjá, einmitt. Það er komið smá rugl í okkur, sko. Já. Palli er komin úr bólnum, sko. Já, ok. Við þurfum að heyra þeim í stúdíónu. Fá eitt stóran sensor bara yfir Palla. En En jú, ég segi bara gangi ykkur vel. Ég vona bara að gerist ekki að sama og gerist í síðasta mótinu. Ég væri glaður með allt annað. Heldur en reverse sweep. Já, einmitt Já, þú varst náttúrulega að spila fyrir Fenrir. Þetta var leiðilegt að einmitt upplifa, trú ég. Já, en ég held að við rennum ekki úr Champions í þessu liði, þannig ég vona þetta verður þetta öðruvísi saga. Einmitt. Þá vil ég bara þakka ykkur kærlega fyrir þetta viðtal og bara gangi ykkur vel. Og við ætlum að hoppa í örstuttar auglýsingar.
Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiðið sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfið Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt, en ekki svo gott heldur.
velkomin tilbaka. Og núna hann Brimar mættur á svæðið. Já, auðvitað mættur og tilbúin í leikinn. Það verður skemmtilega úrslita viðureign sem við fáum hér og gaman að heyra aðeins frá spilurunum. Ég var reyndar að búast við einhverjum öðrum en Kjartani eða íslensku hitsinni frá Whisky, þar sem að hann svona nýji gæinn þar. Einmitt. En hann kannski með mest undir samt í þessum leik. Já, einmitt með seinustu úrslit sem voru í haust eða vetur. Þá var hann einmitt á Fenrir og tapaði á móti nánast þessu liði nema, í reverse svípi. Það var ótrúlegt að horfa á og ég hugsa ekki gaman að upplifa. Nei, ég held að það sé bara örugglega versta sem þú getur lent í akkurat að vera lenda í öfum sóp og sérstaklega þá í úrslitum. En það allavega mjög mikið undir í þessari viðureign hjá honum og líka bara Whisky að sanna sig eftir að hafa lent í 4. sæti síðasta tímabil, lít út fyrir að geta keppt 1. sæti. Ég held að þetta sé bara stórt skref fyrir þá líka. Einmitt, Whisky eitt af þessum liðum sem hefur búin að vera að reyna að klóra sig á toppin og standa sig oftast mjög vel í mótunum sem þið taka þátt í. En það var aldrei náð svona þessu toppsæti og gæti vel verið að gerast hérna í kvöld. Já, þeir hafa akkurat tekið allan annarsætið á háringnum 2 ár í röð, skemmtilegt landmót og sem að þeir eru allan alltaf duglegir. Þeir eru reyndar alltaf duglegasta liðið að mæta á öllu þessi mót síðustu ár hjá okkur. Ég held að eiginlega ekkert að þessum strákum hefur vantað á eitthvað af þessum mótum. Og ég verður bara gaman að sjá fyrir að taka svona stórt mót og komast í úrslit og vonandi þá að klára þetta hér. En á móti eru þeir náttúrulega snákanir, eins og Seifur talaði áðan, hefur ekki tapað einhverju svona stóru íslensku móti sem að hann hefur tekið þátt í, held ég, allavega með þá þessum hóp. Einmitt. Það líka hugsunin þegar ég var að taka einmitt viðtalið við þá sýnist mér eins og Whisky, þeir eru bara að gera ekkert nema að spila leikinn. Á meðan snákanir, þeir eru að taka sér svolítið rólega, náttúrulega búnir að vera að spila ótrúlega lengi og það fer ekkert endilega þessi hæfileiki sem eru búin að byggja þeir upp. Nei, þetta pínu eins og hoppa bara aftur á hjólið. Þú kannt þetta alveg og þeir eru alveg með þetta á hreinu, en auðvitað það ákveðni punktar sem þeir þurfa að fínpússa og þeir þurfa að vera heitir. Við sáum það í úrslitum hjá þeim í haust að fyrstu 2 leikirnir fóru alveg freka klárlega fyrir Fenri, en síðan komu þeir í gang og tóku öfu á sópinn, vissulega undir öðru nafni, hét Dusty á síðasta tímabili, en snákanir núna sami liðshópur í raun, smá breyting á allan aðaliðinu sem við fáum að sjá hér. Já, kannski að við ættum bara að sjá liðin hérna fyrir okkur. Hverjir að fara að spila hérna á eftir? Já, skemmtilegt að fá það hér upp á skjáin. Byrjum að Whisky, Baunadós í topp akrein, íslenska hetjan sem við fengum hér inn áðan í skóginum, Siggin, Vaff 2 í miðunni og saman í botn akrein, Mjáki og Catmaniac. Já, þeir eru allir mættir hér í dag til okkar og eru í keppnisherbyggi 1 eða 2, ég man ekki hvort. Já, annarkvort. En við fáum að sjá þá líka í myndavél hér á eftir í leiknum. Já, það er spennandi að sjá einmitt að þetta er náttúrulega liðið sem við erum búin að ekki sjá í smá tíma núna, þar sem þeir komist hérna í úrslitin og einmitt fengum ekki að sjá það einhverja 3 vikur kannski. Já, það var eitthvað svoleiðis. Það ákveði mínus þegar þú tekur efra bracketið, en á sama tíma vondir, eins og hann er búin að tala að þeir eru búin að vera að æfa sér alveg gríðarlega mikið þrátt fyrir að hafa ekki að fengið að spila þessa deildarleiki. En náttúrulega á móti, snákanir töpuðu á móti Fenri fyrst, fóru niður, unnu sig síðan aftur upp og unnu síðan Fenri þá aftur til að komast hingað. Þannig að þetta er spennandi hvernig þeir verða og hvort að þeir séu ekki bara heitir og tilbúinir í leikinn. Þeir eru allavega mættu mjög snemma hér í dag. Já, einmitt, þeir voru mætti bara upp í hús held ég 1 og verið að byrjuðu strax að æfa sig á tölvunum. Ég held að snákanir mættu svo aðeins seinna, man ekki alveg hvenar, en allavega Whisky búin að venjast tölvunum í arena og eru örugglega tilbúinir í slaginn. Já,
verður gaman að sjá en við fáum kannski hitliði hér upp á skjáin. Já, snákanir í topp akrein Seiður skóginum Sósa miðjunni Legions og í botn akrein Redside Hater og MIQ. Já, það er ekki Hóis að spila hérna allavega í fyrsta leik. Þetta er náttúrulega best af 3. Svo gæti verið að þeir eru bara að bíða meðan Hóis. Best af 5. Best af 5. Best af 5, ekki best af 3, afsakið mig. En MIQ, spurning, er þetta kannski að fara að gefa Viski meiri séns? Ég held að þetta sé allavega alveg klálega svona pínuskref niður. MIQ mjög flottur spilar og alveg ástæða af hverju hann er í þessum hóp. En Hóis búinn að sanna sig sem svona besti kannski aðilinn í þessari aðstofamanna stöðu fyrir þá, en á sama tíma MIQ er greinilega eini leikmaðurinn sem er að spila heima í dag. Var Redside Hater. Já, Redside Hater. Já. Já, ok, það var svoleiðis. Ég held að það væri MIQ. Já, ok, Redside Hater, það er allavega einn spilari ekki einu sinni mættur hefðum. Nei, einmitt. En þeir voru samt 5 inn í herbergi af því að Hóis er mættur. Já, svo þeir eru að fara að vinna með þeim að hafa 2 aðstoðarmenn. Það gæti ekki að segja að hetjuvals lögin þeirra er einhver lítil, en ef það er búið að banna einhvað út hjá kannski MIQ, þá geta þær hendin Hóis sem kann kannski einhverja aðrar hetjur. Þetta er svona, hún getur gert í þessum, já, fyrirlegs draft sem við erum með. Já, algjörlega. Þetta verður, ég bara mjög skemmtilegt að sjá hvort er breytingur. Ég held, sko, á meðan þeir eru að spila vel og sérstaklega ef MIQ er að spila vel, þá breyta þeir engu yfir leikina þó það er kannski tapi einum leik eða eitthvað svoleiðis. En já, svona, maður hefði kannski haldið að Hóis væri að byrja úrslitin hér. Já, einmitt. En kannski að við förum yfir hvað við höldum er að fara að gerast inn í kvöld, þar sem við erum konum með hérna Já, tölur hérna fór skjá. mismunandi spáir. Ég spáði snákonum 3-1. Ég tel þetta lið vera ennþá það sterkt og já, þrátt fyrir að hafa hlustað að Seif tala að þeir eru ekki búin að æfa, það held ég að þeir geta tapað mögulega mest líklegast að Viski taki hreinlega bara fyrsta leikinn. Ég held að það taki á ekki 2 leiki eins og í haust að koma sér í gang og taki síðan 3 í röð. Einmitt, ég er kannski á öðruvísi nótum. Ég held einmitt að hér í kvöld snákanir að fara að vinna fyrstu 2 leikina og eru bara sigurvissir. En Viski kemur svo inn sterkt og tekur öfuga sópinn til að klára þetta. Er eitthvað á bakvið þetta hjá mér? Eiginlega ekki. En ég er bara með von fyrir þeir eru búin að vera að æfa fullu. Þeir eru svona, ég myndi halda með meiri liðsheild, geta kannski svona eftir að tapa 2 svar, tekið smá andað og svona, tala saman og verið bara, heyrðu, þurfum að gera eitthvað. Já, ég held að þetta sé aðeins vitlaus pæling hjá þér. Ég held að Viski sé bara hreinlega alltaf að fara að byrja betur hér. Strákarnir, maður hefur séð það svo oft að þessi strákar eru, já, almennt, fyrsti leikurinn þeirra er versti leikurinn þeirra í öllum viðureiknum bara sem maður hefur séð og þá sérstaklega núna úrslit síðasta haust á móti, íslenska hetjan er einhvern veginn alltaf tilbúin í fyrsta leik og búin að standa sig frábærlega náttúrulega og bara þetta Viski lið náttúrulega búin að vera að æfa sig og mun meira undirbúnir einhvern veginn, en þegar kemur að pressunni að klára síðustu leikina, snákanir eru ennþá að spila bara sinn leik og þetta þá bara oftast í bara betri gýr þegar það er komin alvöru pressa undir á móti. Ég held að það fari ennþá í hausinn á strákanum hjá Viski. Ég held að þeir séu ennþá ekki einhvern veginn búin að koma sér úr því að þegar það er öll þessi pressa undir að þeir geti klárað þetta síðast skref. Alveg góður punktur og þrátt fyrir allt það þá mun ég halda þessari stöðu út af því að ég er með von hérna. Það sagan líka á bakvið þetta er svolítið svona Viski eru klárlega svona undir hundarnir hérna sem er að reyna að setja sitt nafn hérna á Kia-deild heiminn og
snákan búin að vera hérna bara síðan að League of Legends á Íslandi bara byrjaði. Þessir strákar búin að spila saman svo lengi, eru búin að vinna allt einmitt eins og hann Seifur sagði, svo kannski er tími fyrir nýja konga hérna. Já, ég til að vera ennþá lengra í það áður við fáum nýja konga. Við höfum samt heyrt það bara svona í samfélaginu, Hóis hefur talað einmitt það að hann byrjar að spila leikinn minna og eiginlega bara næstu hættur að spila leikinn. Það kannski eina ástæðan af hverju hann byrjar ekki hér með strákunum. Og sama saga pínu með Legions, fókusin farin annað. Viski-strákunir eru ennþá að spila leikinn og hreinlega bara meira núna heldur en kannski að hafa verið að gera. Gjörbreytt staða hjá þessu liðum. Þannig ég sé það ennþá fara fyrir snákana hér og ég held að við tökum það síðan bara í næsta tímabili frekar að þá komi loksins einhver nýr toppur. Það alveg mjög góðar pælingar. Við munum bara sjá bráðum svona, hvernig hetjuvalið að fara. Ég held að Viski að fara að vera einmitt rauðu hliðinni. Já, Viski fekk að velja þar sem að þeir komu úr top brackets og við erum bara komnir í hetjuvalið. Viski valdi að vera rauða hliðin hér í dag. Vilja líklegast fá counterpick, ég veit ekki hvort að það sé fyrir Baunadós eða Sigga eða eitthvað slíkt. Kannski hreinlega bara Catmaniac. Ég veit ekki hvernig, mér líður allavega eins og íslenska hetjan geti alltaf valið fyrr sem skóarmaðurinn þó hann vilji kannski líka hugsanlega að fá eitthvað counterpick upp á að geta svona stýrt liðinu sínu. Það sem við höfum allavega oftast talað það að hann svona toppmaður, en við hér eru að fá skemmtileg bönns út. Já, það náttúrulega Akalín hérna af Sigga. Svona, eftir að vera kallaður veikir hlekkurum finnst mér að svolítið íróni í þessu að það bannað hann út. En það svo bannað seríu þetta Mjáki auðvitað, er búin að sýna sig mjög vel á seríu. Svo náttúrulega LeBlanc af Legions hérna, frá Viski. Hann tók alveg bara yfir drottnandi leik hérna á hvort það var þriðjudagur eða miðvikudagur, ég man það ekki alveg, seinustu útsendingu, þar sem hann tók gjörsamlega yfir leiknum af LeBlanc. Já, fáum síðan Orianna líka ofan á það og Morgana, Jungle auðvitað, Morgana í skóginum. Þetta eitthvað sem einmitt Sosa spilar. Hinum meginn bannað sinn sá á íslensku hetjuna. Skemmtilegt að sjá hvert snákunni fara með þetta fyrsta val. Myndir hreinlega halda bara í annarkvort skógin eða skyttuna til að byrja með, og það Korki sem kemur hér út. Hún vera mjög sterk hetja í bara allt þetta tímabil, einhvern veginn alltaf svona í boði. Einmitt, þetta stór skaði sem í boði hjá Korki og snákan ætla bara að skella þessu strax líklegast einmitt á Kristud sem á að vera Redside heitir hérna, en einnig þekktur sem Kristud. Já, Talía strax tekin á móti, Siggi að fá sitt val strax hér, og þetta þýðir þó líklegast einhver AD-hetja í skóginum, ekki nema þetta sé mögulega flexpick. Sko, ég hugsa að Baunadós að fara að spila Rumble. Þetta hans hetja, að vera svolítið erfitt að gefa Rumble í burtu. Sem sagt, þeir geta ekki valið hann aftur. Nei. Bara einn getur spilað hann. Ég hugsa að þetta fer að Baunadós. Já, maður allan heldur það hér. Nami tekið bara með Korki í botn, Akrein. Liðin bara að fara í allt aðrar áttir, einhvern veginn ekkert svona að velja móti hinum, en kannski kemur eitthvað hér í topp Akrein til að létta save lífið á móti þessu Rumble, og það sko, Galliopiki getur farið bæði topp og mitt. Einmitt, og þetta líka mjög sterkt, bara sem svar hérna hjá snákurum við Talíu og einmitt Rumble svolítið mikill galdra skaði hérna. Það kemur bara flott væ. Já, þarna kemur þessi AD skaði í skógin, og Morgana náttúrulega eina svona leiðilegri hetjum til að díla við sem væ, það sem að þessi Black Shield getur bara lokað á einhvern veginn allt sem hún ætlar að reyna að gera. Syndra tekin út á móti Serafín.
náttúrulega mismunandi fókus að vera að taka út miðjuna af snákonum en þau getur náttúrulega fært þennan Galio ennþá í miðjuna. Alveg hægt sko, en sýnist að þeir eru að taka bara hluti sem að fara að eyðileggja lífið hjá þeim hérna. Kassadilin einmitt annað eitthvað svona svar, geta tekið svolítið mikinn svona galdra vörn hérna. Já, ég til samt, þú veist, Viktor til dæmis gæti ennþá verið fínt pick inn í þessa Talíu. Eina vandamáli þar að hann getur ekki hreift sig jafn mikið mappið. Nei. Þá þarftu ég að reyna að fá Galio til að einhvern veginn svona mæta móti því en kannski fáum við líka bara eitthvað í toppakrein í staðinn Miss Fortune tekin í skyttuna fyrir Mjauki. Já, mjög fínt hérna, gott svona svolítið mikil stjórn yfir einmitt þessum bardöfum sem við sjáum kannski seinna meir og við erum að fara að sjá hvað Shen getur farið alveg í frumskóin líka en við sjáum bara strax hvert allir fara ég að búast við hérna. Með þessu síðasta vali? Já. Kannski. Og já, stendur MIQ hoist, þetta MIQ. Já, þetta MIQ allan í þessum leik. Já, Viktor tekinn og þá hinum megin, já þá þetta Shen í skóginum, já. Þá náttúrulega Shen og Galio eru þá meira akkurat að passa upp á þessi Talía að fá ekki að gera það sem hún vill gera og fara út allt strax og hún hittar level 6. En í aðstoðamannarstöðunni Catmaniac síðasti til að velja hér Rell. Við erum að sjá svolítið mikið af einmitt svona sjáum Vi og Rell sem bara svona engage þetta hjá Whisky og ég virkilega að fíla bara hvað að gera hérna báðu megin. Já, þetta pínu skemmtilegt. Ég akkurat Shen svona svo sem á að kannski að vera að bjarga snákonum í einhverju stöðu, sérstaklega þá þessum Viktor eða Korki og þetta pínu erfitt fyrir Whisky kannski að komast inn í. Þau þurfa allan að spila mjög vel að komast fram hjá þessum Galio, Shen, Nami til að ná þessu Korki Viktor áður en að þeir bara algjörlega ná einhvern veginn að sprengja þá. En á sama tíma það er náttúrulega ekki mikið kannski líf þarna fyrir Whisky. Rellin auðvitað pínu svona beefy en veit ekki hvernig vopn íslenska hitin ætlar að fá á þessa Vi. Einmitt, það gæti farið í eitthvað aðeins meira AD heldur en bara, já, brúser eins og hefur sést. Fer svolítið eftir, hann spilar oft einmitt svona leyni morðingja hetjur, svo hvort hann tekur þannig vopn á Vi spurningin. Já, það voru eitthvað svona til að fylgjast með allavega hér í leiknum hvað íslenska hitin að byggja af því það annarkvort hann að fara vera þannig að hann á bara að taka Korki út svona og bara stimpla það og deyja fyrir það eða hann á að geta ennstæðins lengur og haldi áfram að svona vera leiðandi í baklínunni þó hann bara ná ekki kannski algjörlega að klára einhvern í baklínunni einn. En þeir eru með það mikið skada, náttúrulega Miss Fortune, Rumble, Talía, þeir geta allir einhvern veginn, Rumble ulti, Miss Fortune ulti og Kúið, Talía, getur náttúrulega komið sér með ultinu inn ef hann vill. Þannig að það alveg nóg af leiðum hana inn, en já, MIQ þarf allan að hafa mjög góðan leik á Nami. Já, þetta svolítið erfitt þegar ég horfi á þetta. MIQ einmitt svolítið að var að vera líklega sprengdur ef hann stígur eitthvað vitlaust. Við sjáum líka að það ekki mjög mikil skaði svona drift hjá snákunum. Þetta Korki og þetta Viktor. Restin af þeim eiga ekki að vera að gera of mikið allavega. Nei, ekki nema, þú getur náttúrulega byggt bæði mjög mikið damage á Shen og Galio. Við allavega séð alls konar vopn vera byggð á Shen þetta tímabil bæði hjá okkur og líka bara út í prósinni. Galio, já, hægstækt og Rocketbelt ennþá val sem margir taka á honum. Já, það samt hugsunin ef hann að fara í toppagreinuna á móti Rumble, hann hlýtur bara að fara í Hollow Radiance og svo, já, eitthvað meira svona skriðdrekalegt. Seifur einmitt búinn að vera að spila mjög mikið af þessum skriðdregum núna, sem svolítið öðruvísi frá svona hvernig hann hefur verið að spila áður. Já, algjörlega. Seifur meira þekktur allan á einhverju svona sem að gera meiri skaða og
og einhver svona sem að getur pínu tekið yfir leikinn. Þeir voru mjög mikið fókusaðir á bara annarkvæmt Leeds eins og að safe, einhvern veginn að taka bara yfir þessa leiki, en það var líka þegar skyttan var ekki jafn sterk. Já. Núna eru þeir kannski að færa fókusin aðeins meira bæði á Legions og þá frekar skyttuna á Red Side Hater að gera hennar skada og þekka það alveg að topp-aggrinin, þú ert alltaf með þetta experience sem að þú færð úr questinu og getur farið herra level ef að leikurinn fer það langt, að þá er sko skada hetjunar fá kannski ekki jafn mikið og þessar skriðdrekar úr því. Einmitt. Það spurning sko, eitt skemmtilegt við þessa viðureign, bara svona á meðan í mann, þetta að fara að vera einmitt bara beint. Vanalega þá einmitt 3 mínútna svona, já, delay eða... Það verður smá delay. Það verður smá. Upp á það að við erum með spilara heima, að þá þurftu að sitja smá, en það verður ekki jafn langt delay, þannig að fyrir ykkur sem eru hérna frammi að fylgjast með, fyrsta lagi takk kærlega fyrir að mæta, öðru lagi það smá delay, þannig að passið ykkur svona að reyna að hlusta ekki á það og öskra hana inni, af því að þetta mun ekki alveg hitta á sama tíma. Ok, einmitt. Já, svo en ekki myndavél á þeim? Ekki hægt að sjá þá? Fyrir að fagna? Þetta eitthvað sem við þurfum að kíkja á. Við þurfum mögulega aðeins að kíkja á þetta, en já, við fáum allan að við erum með flott útsendingateymi hérna í herbygginu, í versta falli þá verður kannski smá sekúndur hérna sem að þetta hittar ekki alveg saman, en jú, við erum vissilega með myndavélar inn í herbyggjunum á þessum spilurum, þannig að við þurfum einhvern veginn MIQ eiginlega eðilegja þetta með því að vera ekki á sæði, sko. Ekki MIQ, Red Side Hater. Nei, já, Red Side Hater, sorry. Gleymi alltaf, mér líður eins og það sé MIQ, ég veit ekki af hverju, það er af því að þeir eru með 2 aðstofamenn, þá líður manni þannig að því að Hoist mættur, bara eitthvað sitið, já. Nei, ok, Red Side Hater, fyrst hann ekki mættur, þá svona, já, pínulegilegt, en já, við finnum út úr þessu, við spunum eitthvað upp, við sjáum hvernig myndavélarnar kannski eru, mögulega höfum þær bara í gangi allan svona í byrjun á fyrsta leiknum, ef að þeir eru algjörlega eðilegja fyrir okkur þá kannski slökkvum við á þeim. Það ekkert verra en einmitt að vera að fylgjast með ykkur og svo býttu snákanir þeirra að vinna hennar bardaga og svo sjáum við viski fagna fjórum sekundur kannski áður bardaginn í búinn. Já, það er eitthvað vesið með það að við getum ekki verið með camera delay á þessu, þannig að já, myndavélarnar verða alltaf live. Ég var ekki búinn að spá út í að þegar það var sagt mér að eitt spilari væri heima, en ég treysti bara útsendingateymi sé að hlusta á okkur hér og viti af þessu. Auðvitað, þeir eru að gera æðislegt starf hérna fyrir okkur og að fara að halda þessu gangandi. Það bara spurningin hvenær við förum inn í leikinni mitt, þetta kannski smá pæling, en við hljótum að sjá þetta bráðlega. Hérna þetta, leikurinn. Já, sýnist við bara þetta inn í leik. Sjáum einmitt rólega byrjun. Seifur eitthvað að kíkja. Allir bara í róleitum bönut og síðan aðeins að stríða Seifi. Og við sjáum að myndavélar eru ekki í gangi eins og Það þýðir að hafa verið fundið út úr þessum. Já. Því miður þá þarf þetta að vera svona, en við fáum einhver tíman að sjá Legions bera nú ofan. Þetta er alltaf læg. Já, einmitt. Sjáum allan að Seifur tekur Galioinn með Dorans ring og Face Rush. Já, ég held að það sé nú bara eðlilegt svona af því að hann veit hann þarf að berjast eitthvað við hennar Rumble þó hann vilji ekki kannski taka mjög marga barta svona einn á móti einum í þessar akrein. Þá þetta klálega eitthvað sem að
svona hann þarf eiginlega upp á bara að geta hoppa svona inn og út á mótunum. En við sjáum hérna að Siggi Rafn 2 er búinn að missa meirhlutan af lífinu sínu hérna í miðjunni bara frá potina, frá Legions. Er í smá vanda, grætur hérna í byrjun. Verið að íta samt í áttina að honum skósununir. Já, Viktor klárlega hetja sem að er mjög sterk til að byrja með í aðgrunni og Legions þekkir það vel og er að nýta það mjög vel hér. Siggi þarf eiginlega í raun bara að passa sig. Hann er með bókina sem galdur sem er að fara að, gera þetta aðeins erfiðara í byrjun, myndi ég halda. Já, það kemur mér eiginlega pínu óvart að hann sé að spila með bókina. Ég einhvern veginn, mér leiði eins og Riot var búið að eyðileggja þetta fyrir alla nema kannski 2 hetjur, en sjáum hvernig hann nær að nýta þetta. Og Seifrinnan byrjar vel, en býtur nú við, Legions er að henda sér út í turnin sem þýðir hann lifir þetta af einhvern veginn og Siggi Rafn 2 lifir líka af. Og íslenska hetjan er að veiða hérna. Ekkert leiftur. Það er leiftur í boði fyrir íslenska hetjan sem þýðir að Legions er tekið niður aðeins of langt undir turni hérna á fyrstu 3 mínútunum. Já, vel spottað allan hjá íslensku hetjuna að koma hana inn. En hversu klassískt Legions dæmi er þetta? Hann er spenntur hérna í byrjun leiks og vill bara spila smá League of Legends. Já, algjörlega. Ég skil hann mjög vel, en ég allan að þekka hann fyrir að gera akkurat eitthvað svona til að byrja með. Það sem að, hann gerði þetta oft þegar ég spilaði á mótunum, en hér er Sosa í... Vel spilað. Ætti að geta bara lappað út. Nær allan einhverju tilbaka fyrir þessa fellu og er aðeins og undan íslensku hetjunni núna í skóginum, en á móti að íslenska hetjan búin að kaupa sér. Já, ágætlega dýrt vopn. Þetta er allavega að fara að vera aðeins minni skaði væ, ekki bara fullt af AD. En sínst að Viski er hérna í smá vanda eða í botnakrin hérna í byrjun leiks. Já, lítur út fyrir að hann sé að fara að söndra þetta Sky, bara fyrsta vopn. Seifur. Þetta er ekki miklu, en Baunadós að spila þetta mjög vel. Býti Kattmæningin er búinn að taka svolítið mikið skada. Þarna samt Miyagi reyna að gera sitt besta að halda hérna lífunum ágætlega jöfnum. Fínt pot frá Miss Fortune. Sjáum hérna Sósu vera að fara í frumskóin hjá íslensku hetjunni. Ég er að bíða eftir einhverju. Já, spurning hvort þið ná dæfinni hérna, Sósa hoppar inn. Aftur Siggi Rafn 2, sagður vera flekkurinn sem er veikur. Rétt svo að tekið niður hérna í lokin. En er virkilega að sína sig að hann getur alveg haldið sér við Legions hérna þrátt fyrir að detta niður hérna. Já, en hann er komin í mjög vonda stöðu núna. Legions komin í level 6 með 15 eða 14 í skósveinum og á undan. Þetta er svona, auðvitað Sosa kemur hann inn að reyna að nýta það og þeir voru báðir búin að leiftra. En, það var samt mjög stutt frá því að losna og hér er spil staða. Það er bara að gjóðast hérna, Miyagi er komin undir exhaustið, er líklega sem var að tekið niður, barrier notað, red side, Heider tekur hann. Núna, íslenska hetjan hoppar aftur inn, en gruna að þetta fer ekkert lengra. MIQ er ekki með neitt mana og red side Heider er ekki heldur, en er hljóta að hætta við þetta og Loftur geti verið tekinn inn að handa snákunum. Legions búinn að íta Sigga aftur úr akrinni. Siggi þurfti að bakka hana eftir að Legions notaði últið.
Íslenska hetjan ennþá með það í boði, þannig að hann svona pínu að reyna að hóta Legion sinna, en það fara ekki inn. Loftur að detta hérna niður. Bara frekar frítt handa snákunum. Já, algjörlega, þeir fá náttúrulega fellið hana til að byrja þetta og fara síðan yfir á loft. Meðan Legions attack hefur miðið akrinna, bara beint úr bókinni einhvern veginn. Spila þetta bara algjörlega eins og átt að vera, en við sáum klálega hvað pælingi var hérna hjá íslensku hetjunni og Mjaki. Hann var komið með ultið og var á leiðinni, en Sosa stoppaði náttúrulega og Mjaki fekk bara ómikinn skaða á sig frá Red Side Hater. Mikið rétt, en núna þarf líka Viski svolítið að pæla að það Shen í hinu liðinu sem kominn í level 6. Hann getur bara byrst hvar sem núna. Já, Talía náttúrulega með sinn vegg til að spila með. Þannig að þetta verður skemmtilegt að sjá hvernig þessi lið nýta þetta. Seifur náttúrulega líka, já, auðvitað getur ekki byrst hvar sem en Svo Seifur að leita af íslensku hetjunni sem farin. Sjáum við mitt stóran mun vera að myndast hérna í miðjunni. Og smá barða hérna Seifur gerir alveg eitthvað skaði hérna við Bönadós, en hann svarar með flottu kúi. Maðkanir. Já, mættir á maðkana. Bönadós. Spurning hvort hann veit af þessu, ég held ekki. Nei, gæti búist við að Seifur var bara að fara að næla sér í plöntuna hérna. En maðkanir eru bara teknir niður hérna. Snákan að byrja mjög vel hér. Einhvern veginn akkurat það sem ég talaði að myndi ekki gerast, að Viski væri með stjórnina hér í fyrsta leik frá fyrstu mínútu, en já, hér eru snákanir allavega komnir með 1000 gull upp og dreka pluss maðka. Sikinu aftur. Þetta mjög vont. Sjáum líka ekki mikið í vasanum hans, hann bara með eina bók og tár sem svolítið bara svekkjandi hérna handunum. Haldast í Legions mjög erfitt hérna. Já, hann allavega uppfærið bókina sína. Týnda kaplan, já. Já, en þetta akkurat mjög erfitt að spila á móti og Legions ætti hreinlega að vera nálgast bara sitt fyrsta vopn. Við sjáum samt Protobelt fyrsta vopn á Sosu komur óvart. Já, hann byrja nýr bardagi, það að fara að vera sprengt liðið hérna hjá snákunum. Restan heitir rétt svo lifir af og þarf hreinlega bara að hlaupa, en það hlýtur við að íslenska hetjan tekra niður að lokinu bara mjög flott dífa. Já, þetta var bara virkilega vel spila. Capmania koppar hana inn akkurat á réttum tíma og ultar íslenska hetjan fylgir því eftir með sínu eigin ulti og síðan ulti frá Mjaki ofan á það, og þeir einhvern veginn enda allir saman. Og Sosa notaði ulti sitt að reyna að bjarga MIQ hana. Seifur kom ekki í gegn. Var ekki nóg spjöldur. Einmitt, og eitt skemmtilegt við Rumble hérna, hann getur tekið mikið af galdravörðunni hjá Seif í burtu ef hann hittir bara 2 kannski erfiðara sagt en gert. Svo kannski Galio ekki að fara að vera í jafn góður hérna og hann hélt. Já, þetta náttúrulega bara ákveðin spilamennska sem hérna á milli, og þetta skiptir mjög miklu máli bara hvernig spilan og hvernig þetta spilað út, af því að það einmitt Bönadós með leið til að eyðileggja þessa vörn hjá Seif, en á sama tíma ef að Seifur nær að fela sig á bakvið nokkrum skósveinum eða eitthvað svoleiðis fyrst, en hér íslenska hetja mætt. Það komið tjald hérna í toppakrinna og Bönadós næst í tekið niður. Íslenska hetjan að leita. Seifur getur verið í klandri þar sem íslenska hetjan með svo mikinn skaða. Divine sendur að gera sitt besta hérna. Svo reyna að halda öldunni hérna, en smá erfiðleikum. Já, þetta vopn ekki alveg jafn gott þegar þú ert að reyna að berjast eins og Söderut Sky.
Protobelti, Hvað heitir þetta aftur? Heitir þetta protobelt? nei, þetta er ekki protobelti, þetta er Hitt beltið. Þetta er Það hitt beltið? tvö belti núna í League of Legends sem æðislegt. já, ég er að ruglast, byrju. Nú þarf ég að hugsa, sko. Þetta er alveg beltið sem gefur líf þegar þú ert orðin lágur á lífi. Já, en málið með það er náttúrulega að það skeilar á hversu mikinn armor og magic resist út með sem að gefa þér þá auka health. En hann er ekki með mjög mikið hérna til að byrja með. Nú við Kamenek hendur í leifturinn að MIQ er að fara að vera tekinn niður. Hann kemur ult frá íslensku hetinni og núna er að fara að leita Redside Hater. Það er Q í bóðið, hann hoppar þetta inn. Næsand ekki, ult kemur og Sosa er mættur í bakið á þeim og Legions líka. Hann kemur samt Sigyn Mach 2 sem er bara hreinlega sprengtur hérna í byrjun bardagans af Legions. Kamenek hérna núna á framlínuna, reyna að taka niður Sosa og Legions. Hann ekki minnst að heti, hann leiftar sér í áttina Sosa og tekur hann niður. Legions næri hérna að svara þessu með að taka eitt dráp en Legions núna að leita Mjauki eða bara að reyna að horfa. Redside Hater er komin undir þurrnar að reyna að gera eitthvað skada. Það er tekið niður Kamenek, Mjauki orðið mjög lár og íslenska hetjan þarf að hörfa með ekkert mana. Og þar endar bardaginn eða hann leiftar sér eftir og tekur niður Redside Hater en MIQ er mættur líka og núna er bardaginn búinn. Já, þetta var eitthvað Mjauki klárar en að bardaga og með því í plus en núna, þetta er ekki búið. Ekkert leiftur í bóði íslenska hetjan, þarf að reyna að halda sér á lífi en það gæti verið svolítið erfitt. Kui kemur í gegn, hoppa bara vissulega og Legions til að reyna að ná hílinu með Divine Sunder en tekið niður að lokum. Þarna kemur Shennin sterkur inn. Já, ultið fór í gegn í þetta skipti. MIQ lifiði nógu lengi og þetta er samt mjög hættulegt. Ég er ekki alveg viss að þetta sé rétta ákvörðunin hjá þeim. Gæti verið hérna að Legions er komin með no mana, Kamenek hoppar þetta inn en þetta er að fara að vera 3 á móti 4 sem gæti verið mjög dýrt. Ekkert leiftur í bóða Twainendos, ekkert að segja heldur. Kamenek þarf að hörfa hérna. Þetta er lifa þetta af og ná aðeins að hægja á dreganum. En eldur er að fara að vera tekið niður hérna handasnákunum. Mjög mikið fram og tilbaka hér til að byrja með og já, snákanir hreinlega fá betur úr þessu þrátt fyrir að Viski var held ég með fleiri fellur hann í endan. Ég er samt ekki viss. Þetta var svo mikið fram og tilbaka, maður var að reyna að telja þetta en þetta var svo ótrúlega langa bardagi. Hér er Redside Hater aftur í vandræðum. Íslenska hetjan rétt svo ekki með tök á því últa. Það kemur í gegn, er að fara að tekið niður. Redside Hater næstu komið leiftur. Það er að koma upp, bara 2-3 sekundur í það. En það er tekið það niður aftur. Og við erum að sjá Viski hetjuvalið virkilega sína sig núna. Já, þetta er að spila mjög vel út hjá þeim en íslenska hetjan, Kamenek og Sigyn allir mættir hérna langt inn í skóginn. Þau eru að passa sig á Legions einmitt og gæti verið komin skaði hérna á einmitt. Þannig kemur Sosa með mjög flott taunt. Íslenska hetjan er að reyna að halda sér á lífi hérna, er núna rotaður, reyna að fá smá lífi hérna, hoppa bara yfir vegginn og meðan í Kamenek núna kannski smá klandri og Seifur mættur. Gæti verið að Twainendos kemur líka, er bara að labba að það er tekið niður MIQ. Núna Kamenek svolítið tengi, reyna að halda sér á lífi, hann kemur Galio últið og Redside Hater er komin á svæðið, tekur niður Kamenek. Mjauki ekki með leiftur í boði, svo hann glýtur að detta niður og Twainendos gat ekki gert nóg hérna. Sem bara MIQ fellur hjá snákanum. Já, líka sko MIQ hefði ekki þurft að falla hana, leiftara sér yfir vegginn til að reyna að fylgja íslensku hetjunni en liðið snýr sér að öðru og síðan kemur einhvern veginn þetta allt tilbaka. Þeir taka MIQ niður, halda þeir séu með yfir höndina en það var alls ekki svoleiðis og snákanir klára hennar bardaði vel. Einmitt og nú erum við að sjá annað markmið hérna að vera tekið hjá snákunum þar sem þeir eru búin að ná nánast öllu. Já, bara öllu, þeir eru búin að ná öllu. Skellrún tekin, Mathkani teknir og 2 drekar og fyrsti turn. Já, virkilega vel spila hjá snákunum akkurat í kringum bara kortið. Þetta er það sem að þeir gera best og já, flest lið lenda í vandræðum á móti. Þeir eru að fá gull á alla vegu. Einmitt. Það er ekki bara að fá þessa fellur og eitthvað svoleiðis. Viski er að halda sér í fellunum en síðan kemur að öllu öðru
og þá eru snákanir yfir. Viski var þarna yfir í gulli í sekundu en Böndos núna kannski glandur í Legion sem byrjar að gera svolítið mikið skada. Seifur mættur hérna á milli turnana til að reyna kannski að gera eitthvað en engi skósvinnar fyrir Dífu og Böndos lítur bara að henda últinu út og bara sáttu með það. Sjáum að Böndos er klálega með skósvinna svona lít í topp akrein, búinn að standa sér mjög vel þar og er svona með mesta munin af einhverjum akreinunum en á móti þá er Legion svo réttlega teitar að gera mjög vel í sínum akreinum þó að sé ekki jafn stór munur. Sjáum að Sosa kom með ending the spear hérna. Það gæti verið að Íslenska heitin og Kappmenning eru frá lendi smá gildru eða þeir halda áfram hér. Og Mjáki núna nú yfir gefin hérna. Þeir hoppuðu bara hérna á það ná í orðabókina minna en kröksteknir hérna. Bara flottir steinar eða? Flottir steinar. Seifur þar var náttúrulega leiftrið sitt og Mjáki er að taka svolítið mikið skadina, getur bara verið tekið niður, barjar notað og leiftur rétt svo lifir af, er ekki hittur af þessu senasta últiðana en íslenska hetjan er núna mætt í baki á honum og gæti verið að tekja hann niður, hann kemur últið frá Kappmenning, hann er rétt svo að vera tekið, nei, ekki að fara að detta niður, íslenska hetjan núna hlaup í burtu og Kappmenning tekið niður MIQ, snákarnir svara þessu bara æðislega. Mjög vel spilað hjá MIQ og Sosa kom hann inn með vörnina þannig að hann var ekki hægt á Otto að Red Side heitir MIQ spilaði þetta mjög vel, gott últ sem að pikkaði upp væng. Böndos kannski klandrið en að Legions er að bíða eftir einu sínu kannski. Sosa ætla kannski að hoppa yfir, finnur hann ekki í tæka tíð. Eyðir allan ekkert í það eldan og þeir eru komnir með núna turna bæði í topp og botna akrein. Byrjar að byggja þetta eitthvað gott líd en Seifur, þú vilt held ég ekki vera hana. Gæti verið að hann er í smá glandri en hoppar í burtu og gæti að verið núna þriðji drekinn fer til Viski. Legions og MIQ er að mæta, Red Side heitir líka, Seifur ætla bara að hlaupa beinustu leið hérna inn. Íslenska heitir næra að taka þetta niður en það er eiginlega sprengt siggan hérna upp. Sosa mættur þetta, Seifur líka, Böndos gera ekkert skada hérna, Mjáki er næstur. Það er að fara Böndos tekið niður og það er núna Kappmenning að detta. Allir að svolítið að falla eins og er. Mjáki slóar, Íslenska heitin ætlar að bjargunum hérna. Sosa núna mættur og það gæti verið að Mjáki er að fara að falla fyrir þetta. Híl notaði hérna, er að fara að vera, Siggin var tveir, bjargar Mjáki hérna og Íslenska heitin hoppar hérna beinlega sér inn. Er hann að fara að komast í burtu? Já! Og þeir lifa allir fyrir utan þeir sem dói í byrjun bardagans. Já, þeir lifa allir þrír þannig endan sem að er mjög mikilvægt en að meðan þá eru snákanir að banka á miðju turnuna og þeir eru búin að opna mappið alveg gríðarlega mikið núna með því að vera með alla fremstu turnana en Red Side heitir kannski aðeins svo mikið. Þetta gæti verið nóg hérna, Legions þarf að vera tekið niður, er aðal skaðin hérna, Böndos er mættur hérna og það er tekið niður Mjáki, Legions ennþá lifandi, Siggin og Böndos þurfa núna að finna Legions sem er að gera svolítið mikið skaða hérna, Siggin er núna rotaður, næri ekki að hitta hann með tötafætti sínu og þarna kemur últið sem hittir í raun engan og Legions er að taka niður Sigga vort og hérna, Seifur er líka mættur og svæði Böndos og Kappmenning á móti heimnum hérna, náði Legions, hann er næstu því að falla, það er svo lítið eftir af honum, þið náðu því ekki og Legions er að fara að lifa þessa sóknað. Það hitti ekkert þennan mann Legions með glaða fætur og næra einhvern veginn að dansa fram hjá öllu sem að Viski bauð upp á, lifir af þarna bara endalaust af einhverju skotum. En það er ástæða af hverju þessi maður er talinn vera einn besti leikmaður Íslands og örugglega bara besti leikmaður sem við höfum verið með okkur tíman í einhverjum leik. Einmitt. Við erum líka að tala um að eini dauðinn hans er þegar hann hljóp undir 2 turna í byrjun leiks. Og það var næstu búið að takast hjá honum. Já, hann deyr ekki einu sinni út á turnunum, hann deyr bara af því að skóarmaðurinn eða íslenska hetjan var aðeins svo nálægt. Gat komið og lagað til hana í miðinni.
Einmitt, og við erum núna að sjá svolítið mikinn mun í gulli og einmitt markávinningum hérna þar sem þetta erfið staða fyrir Viski hérna í leiki 1. Já, þú veist, eftir þennan bardaga var þetta náttúrulega bara fáránlegt. Þú veist, þeir tóku algjörlega yfir leiknum þarna, en Lítu nú við, að fara að funda MIQ aftur, gæti að verið, hann kemur út frá seifi sem að fara að henda þeim báðum upp í lofti, en MIQ að lifandi, en það gæti verið rangur maður sem að reyna að taka niður, hann náð Redside heitir að lokum Böndós, nær MIQ, nær hann að horfa í burtu með þessari plöntun, gerir það, Sosa að lifa svolítið lengi af, að leita af Mjáki, en það sem gætur tekin, en tóndið hittir ekki, skiptir ekki máli. Íslenska hetjan Kapp-Maniac á móti þeim tveim hérna, þetta gæti verið erfitt, Siggin þarf að koma til að hjálpa og við erum að sjá svo mikil skada frá þessum skriðdrekum hérna, eða bara Legion sem mættur, þetta dýrt fyrir Viski og það tekið á niður hérna og bara íslenska hetjan eftir. þeir voru bara ekki með skaðan til að taka niður Sosa og Save, þeir eittu öllu í að ná þessari botnagrein, Redside heitir, féll fyrst, MIQ síðan, en þá stóðu stóru skriðdrekarnir eftir og hreinsuðu þetta upp. Legions labbaði hérna yfir og Siggin ákveður að nota fjarflutningin, en snákarnir bara komnir í það góða stöðu núna. Legions gæti verið vandræðum. Þetta var svolítið kannski skref of langt, en Sosa komin sem þýðir að Legions var ekkert að stressa sig yfir þessu og íslenska hetjan bara tekið niður hérna að Legions sem komin á guðlega slóðir og það tekið niður annan tvínfelling fyrir Legions og það verið að herra hérna á hemilinn. Þessar heitir leiktar sér áttur á Mjáki, nær engu en með Legions hérna til að hjálpa sér í sókninni. Ég hrættur að hemilinn að fara að detta hérna. Það spyrir hvort þeir vilja takja, ég held akkurat þeir stíga frekari burtu, reyna að hreinsa út skóginn og mögulega herja á einhvern annan turn. Það botturnin hana mjög lár, eða þá að þeir eru bara að fara að skella sér heim, ná sér fleiri vopn og skella sér síðan bara í Barons-higginn. Vá. Við erum að tala að Seifur fór ekki í alveg fullan skriðdreka, með Riftmaker hérna og 10 stacks á Dark Seal. Mjáki núna í smá klandri, þar sem Legions bara að fara að hlaupa niður hérna. Þetta orðið þannig að Viski mega bara ekki stíga upp, þá finnur snákarnir einhvern veginn leið til að taka það bara strax aftur niður. Sjáum það að Legions bara orðin það sterkur og hann kan bara lappa niður Mjáki af því að hann stígur upp til að reyna að ná einhverju skósunum. Við erum að tala þriðja drekan handa snákunum og annar turn hérna í botnagrein fallinn. Staðan fyrir Viski núna nánast 10.000 krónur í mun hérna í gullinu. Og það að fara að vera Baroninn kannski næstur fyrir snákana. Legions að flexa smá mastery, 16 nú ekki talið mjög hátt í dag. Nei, ég man þegar 7 var hæsta. Já, það ekki langt síðan það breytist. Hvað það? 3 ár? 23? Það aðeins svo langt. Núna þeir verið að setja upp fyrir Baron hérna sýnist mér. Legions og MIQ aðeins að henda niður smá sjón. Á meðan sýnist mér Ísland heitir að vera að reyna að veiða, en ég held að Legions finnur lyktina af þeim. Já, þeir eru að spila þetta mjög vel, eru bara að bíða eftir að sjá einhvern eða finna einhvern til að taka í gildur og Baunadós verður fyrir því Redside heitir þarf að koma sér burt, en Baunadós ætti að falla hér. Ult hérna nota til að gera eitthvað, kannski bara í smá panik. Þetta getur verið Kapp-Maniac núna að reyna að komast á Legions og MIQ aðal mennina hérna, en það að fara að vera Seifur mættur á svæði til að vernda liðið sitt og það bara Mjáki hérna eftir. Siggin komið til að reyna að hjálpa, en hann gæti bara verið næstur á lista fyrir snákana og hemillinn að vera herjaður á. Siggin fellur hér fyrir Redside heitir og þetta ætti hreinlega bara að vera leikurinn þar sem að þeir spiluðu þetta gríðarlega vel. Þetta að fara að vera
Allavega 1-0 hér í byrjun á viðureigninni og við erum að sjá snákana hreinlega bara taka þennan leik vissulega. Já, þessi leikur búinn hér og já, það mætti halda að Viski voru bara næstu ekki tilbúðnir í þetta. Þetta var svolítið svona, maður sá mikið af flottu frá Viski en svolítið bara mistu svo bara boltann og Legions klárlega ástæðan á bakvið tapinu hjá þeim hérna. Já, það er ástæða af hverju íslenska hitjan kallaði það fram áðan í viðtalinu að Legions væri maðurinn til að fylgjast með. Þetta voru náttúrulega bara bestu skref sem ég séð frá manninum í langan tíma, fram og tilbaka, hann verður ekki hittur á neinu, lifir af alveg stórkostlega lengi og sá bardagi var einhvern veginn þessi punktur sem að leikurinn snerist algjörlega við og í hag snákana. Einmitt, Legions gerður úr riðlausu stáli þar sem hann alls ekkert riðgaður hérna, þrátt fyrir að spila leikin ekkert of mikið þessa dagana og klárlega hann ekki bara, MVP hérna í fyrir fyrsta leik. Ég myndi bara klárlega segja það, ég held að það sé ekki spurning að hann fær MVP-ið. Þeir spiluðu náttúrulega flestir mjög vel, Botn Akureyring lenti í smá vandræðum hana, en MIQ kom mjög sterkt inn með þessa Nami og Red Set Heitir var að, bara reynilega sólóa þegar hann lenti í skittu og á móti skittu einhvers staðar á mappinu. Legions, þetta var bara eitthvað annað dæmi hjá honum. Einmitt, og Viski þarf virkilega að byrja að pæla í hvað þetta er að gera hérna í leik 2 sem við ætlum að hoppa í örstuttar auglýsingar. Býttu hann að skipta Akureyri? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskur leiðið sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en ekki svo gott heldur.
velkomin tilbaka. Núna erum við bráðlega að fara detta inn í leik 2. Það eru nú pælingar. Hvert þetta að fara? Já, þú allavega talaðir það að snákarnir myndi byrja með 2 sigra. Einmitt. Þannig að kannski þetta bara að fara að vera rétt hjá þér. Ég spáði alltaf, ég var einhvern veginn alltaf á því að Viski myndi taka fyrsta leik. Ég þekki þetta snákarlið sem svona, hei, við erum að mæta hérna seint og við byrjum bara fyrsta leikinn, við bara spilum okkar spil og tapa skilur við fyrst og svona koma sér síðan í gang. En þetta er bara allt annað. Legions er bara mættur, tilbúin í slæginn, var, vissulega pínu svona aggressífu til að byrja með, en það klálega virkaði síðan í endan, þar sem að Siggin fekk eiginlega bara ekki að spila leikinn. Einmitt, ég var svolítið að búast við eftir það sem Legions gerði í byrjun að, þeir ætla að henda leik 1 í burtu. Það er bara greið predictionum mitt í hana fyrir að það verður öfi í sópurinn hjá Viski, en við sjáum að það er ennþá möguleiki allavega í kvöld að þetta er að fara að vera 2-0 í byrjun og svo gæti gerst eitthvað. Já. Ég er svolítið að bóka það hlýtur að gerast. Já, allavega með að við þennan fyrsta leik þá má alveg spá því að snákarnir sé að fara að róla sig áfram allavega hér yfir í leik nummer 2, en síðan er það sem ég væri helst til að vita núna er bara hvernig stemmingin er inn í Viski herberginu og hvar hausinn á þeim er núna, hvað er pælingin, af því að það er ekki eins og þeir áttu skelfilegan leik. Nei, alls ekki. Spiluðu vel í kringu botnaakrinna hann til að byrja með og náðu að koma sér út úr pínu klíu þar sem að þessi korki var að gera meiri skaðan heldur en þessi Miss Fortune svona til að byrja með og náði svona nokkrum skósveinum á undan og náði einhvern veginn aðeins að kæra sig af stað, en íslenska hetja mætti vel. Auðvitað hana ein mistök þar sem að íslenska hetjan kom með últið og ætlaði að koma hana niður. Sósa bara mætti einhvern veginn akkurat á rétti tíma, steig bara fyrir hann, en ég vona allan fyrir Viski að þeir séu ekki að slá sér niður hér, heldur frekar að halda sér í góðum gír og telja sig halda áfram og geta tekið Legions niður þrátt fyrir það að hann geti greiðlega bara lappað framhjá næstu öllu sem að kallast skillshot. Já, þetta var alveg furðulegt hvernig hann var ekki hittur að neinu, hann spilaði æðislega. Það er eins og hann er búin að vera að spila hann leik mjög, mjög lengi á mjög háu stigi, en hugsunin er fyrir Viski, þeir tóku rauðurhliðina til að vera með svona, vanalega er það svona counterval sem maður getur tekið, en mér fannst að snákarnir voru eiginlega bara með betra svar fyrir þetta. Já, algjörlega, snákarnir eru búin að vera bara mjög góðir, en við vorum að fá eitthvað í heyrað, ég náði ekki að heyra það sjálfur hvað vorum að fá í heyrað og þú hafir heyrt það, en já, Viski allavega þurfa bara að spila sinn leik áfram og reyna að halda bara, kannski pikka, eitthvað eins og Pantheon eða eitthvað svona, það sem að getur bara læst eitthvað niður eins og Legions, þannig að það sé svona þetta sé ekki svona flókið, Talia, þú ert að hitta allir þessum skillshots, Rumble, þú þarft að ná að koma nálægt og hitta ultinu rétt og gera mikið þó að Baunadós, þetta er hetjan hans og hann spilaði mjög vel í Akrein, en við sáum síðan að hann var pínu byrjaði að missa hausinn og þegar þú ert ekki bara on point á sér hetju, þá þú getur hent bara öllum skaðanum í ekkert og verið síðan bara pínu fastur. Ég hugsaði að Viski lítur að taka bara eitthvað eins og Pantheonin, kannski eitt Maokai, þetta er svona hluti sem þú þarft ekki að hitta neitt. Vægin var mjög gott val í þá átt, en mér fannst þess að það var ekki oft notað vægi últið á Legions. Það var alltaf reynd að sprengja upp Red Side Hater. Já, það var alltaf mjög mikið fókus annarkvort á MIQ eða Red Side Hater til að byrja með, en ég veit ekkert hvað hann er að reyna að benda okkur á
Háeringin, já, við áttum að tala það, við kom það í eyrað á mér, en já, talandi viski reyndar sérstaklega, þá ég myndist reyndar á það áðan að þeir eru búin að taka annarsæti tvisvar í röð á Háeringnum. Já. Klassískt annarsæti frá viski, ég spyrir hvort að það heldur áfram hér, en við vorum sem búin að fá að staðfesta að League of Legends verður aftur á Háeringnum og það verður aftur í haust. Einmitt, og það eru stórar fréttir fyrir League of Legends samfélagið sem að núna þarf þurfa ekki allir að vera á svæðinu. Það þarf bara 4 í liðinu að vera á svæðinu, sem þýðir ef einhver á heima kannski á Akureyri, þá hægt að komast á móts við þetta og getur náð fullmannaða liði. Já, ég vil það segja, ég búinn að mæta 2 þegar ég bjó á Akureyri og Háeringi, þannig að bara, þú veist, ég mætti meira á kubbin líka þó ég bjó á Akureyri. Þannig að, come on, bara mæta maður, þetta alvegilegt. Þetta er stærsta lanið, allan svona fyrir okkur í League of Legends samfélaginu. Háeringurinn hefur alltaf verið á frekar góðum nótum og Flati, okkar maður, er alltaf í stjórninni hjá þeim og með það og ég allan að, svo ég best viti, þá elska flestir í samfélaginu og Flati okkar. Ég veit ekki hvort það voru komið með einhverjum svona grafík eða eitthvað frá þeim, en þú veist, ef svo þá má alltaf bara skella því á skjáðuna bak við okkur. Einmitt, þetta Háeringurinn, mér finnst eins og það búið að vera ágætlega svona slökbæting einmitt á laun hjá okkur í LOL samfélaginu og það væri æðislegt að komast alveg upp í einhver 10+ lið. Ég einmitt með stóra drauma hérna að það væri æðislegt. Ég man þegar ég tók fyrst þátt í Háeringnum, þá voru alveg 10 lið og ég hugsa fyrir minn tíma þá voru enn meiri lið. Já, það er akkurat, einmitt, þú mættir á Háering áður en ég byrjaði að mæta allavega. Ég kom inn í þetta bara svona eftir COVID-tímabilið, allavega það sem ég byrjaði að mæta á Háeringin. Og það hefur verið, sko, fyrsti Háeringurinn eftir COVID var stærsti held ég af öllum. Það voru 8 lið ef ég man rétt sem að tóku þátt þar. Ég man reyndar alltaf eftir því að það var 1 lið sem að mætti og fór eftir að töpuðu fyrsta leiknum. Já, ég man það var svolítið leiðilegt, svolítið snúm. Já. Ég held að gerist líka 2019 þegar ég var. Þá var mitt lið sem mætti, held ég lenda móti snákonum og fóru heim. Sem ég skila vissu leiti. Þú veist, þú ert búinn að borga hérna inn. Þetta er ákveð, þetta er mentali sem að viski má ekki vera með núna. Sko. Þú er búinn að tapa fyrsta leiknum, það er bara búið, nú er næsti leikur. Þið eru klárlega búinn að sýna það að þið eru eigi að vera hérna og já, ég veit að þessi strákar eru held ég orðnir þreyttir á öðru sætinu. Einmitt. Og vilja fá þetta fyrsta sæti og sérstaklega náttúrulega íslenska hetjina hafa fært sig yfir í þetta viskilið. En við erum komin í hetjuvalið. Þannig að við færum fókusinn þangað. Sinsa var bann númer 3 áðan en samt ennþá í fyrsta rotation. Þannig að þetta er sami snúningur áðan allavega á LeBlanc hinum megin. Það er ekkert verið að leyfa Legions að fara algjörlega yfir en hann á ennþá líka hennan Asir eftir. Ornin sáum við ekki bannaðan áðan. Nei, ég held að það sé líka, veist, þetta er pínu svona pick nummer 2-3 hjá Baunadós og fyrsta Rumbleinn er farin. Þeir voru klálega með svarið í það. Galioinn gekk ágætlega. Bara mjög gott svar alveg. Ég hugsa að það gæti verið ekki það gott en svo bara hann bara var rólegur, dó aldrei á mótunum og já, við sjáum svo seríverðtekinu. Já, það er það sama við sáum áðan. Orianna það sama líka en ef að þessi Ash kemur í gegn, já, þá er það ekki það sama ef ég maður rétt. Eða var það sama? Það er gott að muna, ég man ekki. Nei, það var Morgana. Morgana, gæti það verið fyrsta valið hérna hjá snákunum þá Morgana, nei, það er Akali. Þeir ætla bara að taka Akali. Legions Akali hljómar einmitt svolítið hættulega. Já, ég væri allavega til í að sjá það. Einhvern veginn hef pínu trúaði að þetta gæti verið flexpick hjá þeim. Já, Seifur alveg hlýtur að hafa hendunar í það sko að spila Akali.
Við sjáum svo mjög flott svar hérna með Twisted Fate. Twisted Fate allan einfaldari að spila og þeir eru að fara í globals hér, það Nocturne. Já, þetta meira bara svona, þú ítir á karakterinn og þeir voru klárlega að hlusta, sko. Bara Nocturne, hann getur ítt á Legions og bara komin á hann. Sama með Twisted Fate, þetta getur verið mjög gott. Nema sko, Legions náttúrulega, þar að segja, ef þessi Akali að fara á Legions, þá Akali ekkert svona það léttasta til að læsa niður. Alls ekki. Það svona heldur kannski vonur hérna uppi að hann mun alveg lifa af og það fara að vera Maokai. Þetta einmitt hugsunin, við náðum ekki að snerta Legions þegar taka Maokai. Ég var að djóka þegar við varum að tala Maokai, en Maokai, Nocturne, Twisted Fate, þetta allt eitthvað sem með point and click CSC, svo þetta gæti verið mjög gott. Já, sjáum hérna banda Kog'Maw, Karma, Mel, það svona bæði kannski verið að náttúrulega skjóta á MIQ að það sé ekki SRL Karma, ég skil það mjög vel. Mellin finnst mér að vera svona kannski pínu spes en tryggja það að Twisted Fate fái þá ekki að spila leikinn. Sæja tekin fyrir Miyauki. Svo Braum, Astrolina og núna pælingin hvort þetta að fara að vera seifur á Mundo. Senasti leikur sem ég sá hann á Mundo, það var hann 0-10 eða 0-9. Já, nei, það að fara að vera í skóginum. Já, Sion í toppækrin, en það tveir stóri skriðdrekar og Braum ofan á það. Við erum að pínu að sjá aftur á sama. Það ekki mjög mikill skaði kannski, en það samt, þú veist, við sáum það áðan, Shennin gerði mikinn skaða og Galionin náði alveg að gera mikinn skaða. Mundoinn mun alltaf gera slatta skaða og Sion nær alveg að gera eitthvað. Þetta Röndul áhugavert í þá toppakrin inn í Sionin. Já. Það eitthvað sem við höfum ekki séð mikið áður vanalega þegar við vorum að sjá Tröndul til dæmis í seinustu deil, það var hann alltaf í skóginum. Já, það var alltaf svona helsta að sitja hann þar, en Tröndul náttúrulega, þetta alltaf bara þetta counterpick, en við erum bara að hoppa beinustu leiðin í leik. Þannig að við færum okkur og byrjum að lýsa þessu. Spennandi hvert þessi leikur að fara. Við sjáum að Kamenik á Maokai'num, sem æðislegt. Og Sigyn aftur aðeins að sína smá meiri, en býtu nú við. Legions komum bara inn með flott kú hérna. Íslenska hetjan að bíða. Legions klárlega betri þarna. Íslenska hetjan finnur sósu hérna og bara byrjar að berjast. Sigyn aftur reyna að pota hérna á móti. Og vonandi þetta að fara aðeins betur þessi agrinn fyrir hann. Það var svolítið erfitt á móti Viktornum áðan. Já, hann allavega með þetta reynd í þetta skipti og getur náttúrulega læst Legions niður, en á sama tíma Legions veit alveg hvað hann að gera og stígur frekar skemmtilega fram. Mjög gott pot hérna. Núna þarf Sigyn bara að hafa gullkortið uppi. Vonur að vara, hann kemur hann út úr þessu. Tekur slatta skaða frá Sigga. Þetta eldurinn notaði að kveikjan. Legions þurfti að leiftra sér í burtu. Já, ég þetta man ekki eftir að Sigyn hafi, ég spáði aldrei í því. Hann var náttúrulega með bókina síðast. Já. Hann ekki með first strikeið þetta skipti. Ég man ekki eftir að hann hafa notað hana mjög mikið, eða þá hvað hann notaði í, af því að hann fekk eiginlega ekki að spila leikinn. Ég sá mjög flott, hann bjargaði Miyauki þegar 3 lifðu af með því að taka heal og heala hann yfir vegginn. Eða læknaði hann yfir vegginn. Núna Sigyn aftur að lenda í sósu og Legions hérna, en hann leiftar sér burtu. Íslenska heitan mættur hérna, að fara að ná einmitt að lifa. Nei, Sósa með flotta get X-i hérna til að klára Sigyn aftur.
Báði mjög lágir í lífi en íslenska hetjan getur ekkert mikið hérna. Hann ætti samt að geta stíðið upp hér í skóginn hjá Sósu og gerir það strax. Spennandi að sjá hvað þessi Tröndul getur gert einmitt, en Kappmaniak, kannski smá klandrið þar að leiftra sér í burtu. En eins og þetta heitir á MIQ, ekkert eitthvað mjög heilbrigðir. Sjáum hérna íslensku hetjuna einmitt. Ekki ná neinu hérna. Eða ná hann úlfunum. Já, hann náði úlfunum og lappaði burt. Hefur ákveðið að vil ekki taka neitt meira. Náttúrulega með allt sitt uppi. Sjáum hérna flott frá Benedus, getur einmitt stoppað eitt af kúnum hjá Save. En svona róleg byrjun allavega. Bara tekið Sigga niður. Þetta já, mikilvægt fyrir Siggan samt að vera bara að halda sér í skósveinunum hér og lítið svo ákveður bara að hoppa inn. Reyna að ná einhverju skaðina, núna gullkortið ekki komið upp en Siggin nær að henda bláu í áttina að hannu. Býtur nú við, Baunadós í klandri hérna, gæti komið eitt flott leiftur, Seifur nær ekki að klára með kúi en leiftur á móti. Missi kannski eitthvað af skósveinunum hérna. Seifur að spila þetta virkilega vel, hann að vinna í skósveinum, að ná að íta Baunadós úr akrinni og já, hann að spila Sion inn í Tröndul. Já, maður hugsaði einmitt að Sion ætti allavega að vera í smá klandri, en býtur nú við. Hann var í klandri, ætlar að henda hérna í eitt flott góðan dauða eins og kallað hérna í senunni. Hann ætlar að taka niður mikið af skósveinunum. Missir að einum síns meira en það svona allt í lagi. Hann ákveður samt að nota fjárflutningin til að koma sér aftur inn í akrinna og komið með brambúl hér til að byrja með. Hugsanlega bara, hvort að Baunadós fer beint í neða, fer ekki borg til Vænsöndur. Það hugsun hvað hann tekur hérna Baunadós samt. Byrjar að gera alveg helling skaða. Seifur þarf virkilega að passa sig sem Baunadós með últ. Nætt samt í raun að vera bara frekar öruggur þar sem hann sjálfur með últið og með þetta brambúlvest. Það erfitt fyrir Baunadós að ná að klára hann áður en hann getur allavega að koma sér undir turnin eða eitthvað slíkt. En sjáum hérna Siggin kominn í 7. levelið og þá kannski byrjar eitthvað að gerast hérna yfir kortið og íslenska hetjan einmitt þarf líka þetta flotta últ sitt til að byrja að gera eitthvað að viti. Nú smá bardagi. Verður ekki mikið úr því en svona ágætlega jafnt hérna 10 til 11 skósveinar munur hérna fyrir snákana. já, snákanir eru svona að vinna í skósveinum bara allstar nema í skóginum þar sem íslenska hetjan fekk náttúrulega að stelast í nokkra úlfa en auðvitað Býtum við Baunadós ekki með pillar hérna til að bjarga sér, últ notað en ekkert leiftur í boði sem hlýtur að vera Seifur, tekur hann niður, Counterpicki ekki að gera sig eins og hann hefði vonað. Núna getur verið tekið niður einhvern hérna í botnakrin, Mjáki að leita að þeim. Þess að þetta ES í burtu, Mjáki komið úr, MIQ getur verið tekið niður, hann nota leiftrið og læknunargaldurinn til að halda þeim að lifandi í þetta. Þeir ætla svo sannlega bara að reyna sér besta en býtur nú við, Lee Jones mættur á svæðið, Siggin að reyna að elta en Mjáki að fara að tekið niður hérna, Lee Jones ennþá með últ í boði, Kappmaniak þarf að reyna að bjarga sér, tvífelling fyrir hann og íslenska hetjan kannski ekki verið að ná Lee Jones hérna, Sósa að mæta.
Nær honum rétt svo með þessu kúi leiftur í boði fyrir íslensku hetjuna. Siggi var tveir kannski smá klandri, það letar sér hérna á móti. Hann kemur fyrir Legion, sér hann þarna og loksins tekið niður. Siggi var tveir kannski smá klandri, Reddside heitir að reyna að gera eitthvað skada hérna. Mjáki á leiðinni, Snákarinn þurfa að passa sig, hann risa skada að koma frá íslensku hetjunni. Siggi lifandi og Mjáki leiftar sér til að reyna að tryggja sigurinn í þessu bardaði, en Sósa nær að taka niður Sigga. Og Sósa hlýtur að falla á endanum. Gaman ég eitthvað tjóðaf? Nei, Sósa? Ok. Já. Mér fannst þetta að vera pínugróft hjá Snákonum. Þeir voru komnir með mjög mikið, hefðu geta bara stíið út, fóru aðeins og djúpt þannig að reyna að helta eftir að Legions svona rétt svo náði ekki að lifa þetta af. En, þú veist, jú, auðvitað náðu þeir að fá hellingarna tilbaka. Ég sé varla sigurvegara úr þessari athöfn. Seifur gera svo mikið skada við Baunadós hérna. Þarf bara í rauninni virkilega að passa. Legions tekin aftur niður af einmitt 3 hetjum sem þurfa ekki að hitta neinu eða spila rétt, sem gæti verið einmitt sem Viski þurfti. Mjáki núna gæti verið í smá klandri þar sem hann hendur upp í loftið og MIQ einhvern veginn nær þessu. Leiðilegt að það lendi á MIQ þar sem að Reddside heitir og enda eftir að fá fellu. Býtu nú við, íslensku hetjan fundin hérna, tekur bara 1 og gæti verið smá klandri. Siggi Vaftur með gullkortið hérna til að reyna að hjálpa og það að fara að vera fjarflutningur í bakið á þeim hérna sem þýðir að annarkort íslenska hetjan en Siggi Vaftur að fara að tekna niður. MIQ mættur, Siggi Vaftur að fara að tekina þessum skriðdrekum. Það ætti Sósa að geta tekið 2 maðka hér á móti. Baunadós þarf að passa sig, eiginlega búinn að gefa líf sitt hérna til Seifs og MIQ. Nei, hann hraður. Já, Seifur náttúrulega ekki með últið hana, þannig að hann getur ekki brunað aftur inn í akrina. En núna Snákarnir klára maðkana og fá 2. Það alltaf ekki nálægt í jafn sterkt og að fá 3. Það mjög stór munur á 2 og 3 í ár. Það sem voru náttúrulega 6 maðkar í boði á tímapunkti. Já, einmitt. Þá var þetta allt öðru sig, en núna skiptir öllu máli að annar liðið ná allan að taka 1 til að stoppa af því að það 3 maðkar mjög sterkir. Sjáum núna mikið af spilurunum ná í sín fyrstu vopn eða flíkur og einmitt vantar hérna bara svolítið upp á botnmegin og Sigga. Baunadós lítur bráðlega að taka hérna Hydru. Og við erum að sjá að hann Bergur kominn á svið. Íslenska hetjan að leita ykkur og hoppar hérna beinustu leið á Legion sem að fara að ná að sleppa við þetta. Siggi Vaftur tekið niður, Legion orðið mjög lágur. Mjáki að reyna að gera skada hérna við Sósuna. En það MIQ og Reddside heitir komið í baki á. Sósa að lifa af mjög vel. Reddside heitir komin hérna, að gera svo mikið skada og það að fara að vera tekið niður Viski hérna að lokum og Snákarnir sigra þennan barda. Ói, það eiginlega eina orðið sem ég hef yfir þetta. Legions og Sósa lifa rétt svo af. Þannig að Reddside heitur og MIQ gæti komið inn, gert nógu mikið skada til að klára hann að barda, en já, ef ég Viski, ég brjálaður yfir þessu. Þetta einmitt erfitt hérna fyrir Viski sem komnir svolítið eftir á núna. Erfitt að vera eftir á, sérstaklega á móti svona mörgum skriðdrekum þar sem þeir bara að fara að gera of mikinn skada. Þú ert ekki að fara að ná að sprengja þau upp. Hvað mæni ekki að rótfesta Reddside heitir en ekki nótilega að stoppa bakki hjá honum. Núna þurfa Viski hreinlega bara að fara að spá í það hvernig þeir ætla að koma sér aftur inn í hann leik, því að það komið næstu 4.000 króna munur á milli þessar liða, 2 trekar. Það lítur hreinlega verð út heldur en síðasti leikur, þar sem að þeir voru allan jafnar í gulli og fellum. Sjá svo mikið skada hérna frá Seif á Baunadós sem á að vera svona
svar við Sion. En eins og komið svo mikið armor, ef Bönudós ekki að últan þá hann alveg ennþá svolítið sterkur. En núna geti verið að Bönudós últar save hérna, en þar í raunin bara að hörfa. Ísrael heitin að mæta, últi kemur inn í gegn, þarna hann kannski í klandri. Bönudós hendur upp í loftið, Sosa að gera eitthvað skada á, en það tekið niður save sem núna orðin uppvakningur og hleypur í áttina að Ísrael heitinni. Það 1 fyrir 1 hérna að lokum. Rótfest hérna, Redsat heitur, hana kemur Anna mjög flott leiftur til að einmitt vonandi ná að taka niður MQ og reyna að halda honum á lífi. En það gæti bara verið að hann fellur fyrir þetta þar sem enginn til að bjarga honum. En býtum Mjáki þar sem þetta passa sig. Hann bara fellur ekki hérna á móti MQ. Og hann komin í góða stöðu. Já, þetta var bara vel spilað hjá Viski í raun allstaðar. Fengu 1 fyrir 1 í topp aðgrein sem var algjörlega þess virði og mjög vel spilað í botn aðgrein. Sjá tækifærið á Redside heitir þarna Mjáki næra rótfestan eins og sagðir á hann og síðan Catmaniac náttúrulega með þessa eftirfylgni með 2 rótfestingar í viðbót, þannig að Redside heitir fekk ekki að fara langt. Mjög vel spilað og klálega svona fyrsta skref komnið næstu bara í 2000 kull mun núna. Þannig að stórt skref tilbaka, Viski komum aftur með annan fóti inn í hennar leik. Mest eins og það þurfti að gera eitthvað og sjáum Bönudós, hann á erfitt með bara einu sinni komast í skjöldin hjá Seifi og skjöldurinn gera alveg slatta skada. Nú að sjá últ notað en ekkert gert. Hann ætla bara að skella sér beinustulega í botnagrein, en Siggi, þú getur verið í klandri hérna, þetta var að vera sprengtun á stup. En það að fara að vera, íslenska hetjan að fara að lyfta sér og Catmaniac komin hérna í bakið á þeim sem þýðir að hann, Redside heitir, tekið niður. Sosa á leiðinni og þurfa núna Viski menn að reyna að hörfa þar sem það fjarflutningur frá Legions. Þau vilja ekki gefa honum meiri dráp en hann nú þegar með. Það gæti verið hættulegt. Mjáki reyna að halda sér lífi hérna móti Sosu og Legions. Það tekið niður Catmaniac og Mjáki. Það leit mjög vel út fyrir Viski. Sáum að últið frá Sigga var svona, hann var að reyna að ákveða sig hvað hann ætlaði að gera og fer síðan bort og Redside heitir og MIQ allavega á notuðu slatta til að reyna að taka hann niður og lenda síðan í því að það kemur íslenska hetjan bara í staðinn inn. En snákanir einhvern veginn á að snúa sig við, voru nógu fljótir að koma sér niður að elta íslensku hetjuna og Sigga niður í botnakrin og endar mjög jaft, en líður einhvern veginn eins og allt sem jaft á þessum punkti frekar í hag Viski. Allavega þetta gott að vera með Bönudós að reyna að berjast hérna við save, gerir nú mjög lítinn skada við hann einmitt án þess að últa. Þá Tröndul ekki þessi stóri tankdrepari, sérstaklega þegar hann með Hydra hérna. Já, það einmitt málið þegar hann vill byggja svona. Ég skil það samt mjög vel og Catmaniac. Vandamálið með einmitt þetta að Catmaniac fylgir honum, tekur svolítið mikið að turnaskotum og Mjáki tekur risa turnaskot, búið að vera að byggjast upp hérna á Catmaniac. Þurfa að vera hreinlega bara að hörfa, þetta var svolítið dýrt. Já, Redside heitir spilaði þetta bara fullkomlega. Íslenska hetjan mætti hérna á save, ekkert últ í boði, ekkert leiftur í boði. Hann samt með mjög mikið af vörn hérna og gæti verið tekið niður. Hann tekið niður að lokum. Og meðan Sosa að eldast við Sigga á 2 sem bara hreinlega sprengtur. Legions komið með allavega 2 fellur með þessu Hextech og Rocket Belt. Alveg að borga sig. Og næst bara Hextech Gunbladeið mætt aftur, gaman að sjá það. Gamla góða vopnið. Já, allir sem að spiluðu bæði gömlu Akali og Katarínu, ég elskuðu þetta vopn. Og það hefur ekkert breyst. Bæði nýja og Akali og Katarína fíla þetta vopn ennþá. Núna Legions berjast við íslensku hetjuna hérna, en við erum að sjá hérna þriðja drekan vera tekin sem þýðir að næst bara sálin í boði og þetta ekkert nema sálin sem að fara að halda snákonum mjög á lífi og dýrt fyrir Viski að gefa þeim þessa sál.
Við erum líka mjög fljótir að þessu. Við erum komin á 17. mínútu, 3 drekar. Þeir eru búin að vera að taka eiginlega alla drekana bara strax svo þeir birtast á kortinu. Þannig að þetta verður voða erfitt fyrir Viski að koma sér aftur inn í leikinn, ekki nema þeir finni einhvern góðan barndað eftir að snákanir fá sálina. En þeir þurfa að fá að lifa það af þá til allavega eldri mæti á svæði. Við sjáum svo, öldungurinn, en Skellrú núna vera tekin fyrir snákana og þetta sama saga og seinasti leikur fyrir utan 1 mark sem snákanir mistu hérna í þessum leik. Nei, Viski tók þriðadrekan. Svo satt, svo þetta ekki sama saga og Viski þurfa þá að taka þennan 4. dreka núna af snákunum allan á nokkru sinnum. Sjáum hérna Baunadós vera að svona eins og mýfluga á seifi en gerir ekki nóg. En býtu nú við, hann kemur ykkur fljúandi, íslenska hetjan mættur og það einmitt últað til að reyna að bjarga sér. Það þýðir að hann lifir þetta af. Meðan erum við að fara að sjá kannski einhverja sókn hérna miðju. En jú, þetta erfitt fyrir Baunadós, einmitt næri ekki að komast í gegnum skjöldin en getur þó haldið sér vel á lífi. Mjáki núna í smá klandri þar sem það eru allir mættir hérna. Það Róðfest Legion sem þýðir hann heldur sér eitthvað á lífi en það Capmaniac sem tekin. Mjáki núna berjast við Red Side Hater. Íslenska hetjan hérna til að reyna að gera eitthvað en þetta getur verið mjög dýrt. Mjáki bara tekin. MIQ hérna til að bara nulla skaðan sem hann getur gert við Red Side Hater. Virkilega vel spilað enn og aftur. Þetta pínu beint úr bókinni sem að snákarnir að spila. Viski svona eru að reyna mjög margt og mér finnst það mjög skemmtilegt en á sama tíma, Íslenska hetjan bara sprengt inn af Sósu, gerir svo mikil skaða með svo mikil lífi og hann mjög hraður sem þýðir hann bara kominn úr háska hérna. Já, ég mjög glaður að vera að nerfa Mundo næsta batch. Ég held að það verður nú þegar búið að gera, en jæja. Það er verið að nerfa aðeins meira í skóginum, þannig að hann sé ekki jafn hraður að taka allan þennan skó. Því miður var það ekki þennan miðvikudag fyrir Viski þar sem Sósa að eiga mjög góðan leik. Búinn að gera alveg slatta fyrir liðið sitt. Og núna gæti verið Baunadós að detta í gildru. Já, Legions að labba hérna upp, Baunadós að koma hérna beint inn á milli. Legions vissu af þessu, hann MIQ, leiftur notað og bara mjög fallegt hjá Baunadós. Já, einfalt, kom sér út, gott leiftur. En það þýðir samt ekki að staðan sé eitthvað skárri, hann þarf núna bara að halda áfram að reyna að taka skósvinna, koma sér í aðeins jafnari stuði, allan komið 2 vopn. Flestir komnir í annað vopni hér. Sjáum að stýttist reynilega í 3. Íslenska hetjan ætla bara að hoppa hérna beinilís á MIQ sem ekki maður sem ég hérna myndi hoppa á en það að fara að vera núna Turn Diva á mjög slæmum tímapunkti hérna sem Mjáki kannski að fara að tekja niður ásamt Capmaniac. Siginn mættur, Red Side Hater tekin en það sann Sósa í baklínunni. Þau þurfa nú að halda honum lifandi. Það Íslenska hetjan tekur niður báða, tvífell ekki boði og núna Siginn að fara að reyna að stoppa Sósu hérna í spori sínu en núna geta verið dýrt. Hann að fara að ná okkur tilbaka, ult notað og það lest á leiðinni. Sósa og Seifur, stóru kallarnir hérna í liðinu að bara sigra hreinlega hana bardaga og meðan Legions röltir yfir til að klára bardagan. Þetta ekki í lagi. Þetta ekki í lagi. Sósa lifði af allt of lengi hana og það hann dettur ekki eins og í endan. Sýnir bara hvað hann orðin sterkur. Hann akkurat maðurinn sem með 3 vopn og bara orðin það mikil skriðdreki að þeir komast ekki í gegnum þetta. En Viski þurfa að finna einhverja leiði til að koma sér aftur í enn leik og eins og ég segi, ég fíla það að þeir eru alltaf að reyna að finna eitthvað en þetta sálin hér klár. Mjög vont. Einmitt, við erum búin að sjá Sósu
bara að lifa af svo lengi. Ég hugsa að það gæti verið hugmynd fyrir Viski. Byggja smá anti-heal til að stoppa þennan mann. Já, algjörlega. Það er allavega eitthvað að breytast. Nú finnum þú starf hérna að últa til að komast úr háska einmitt. Gerir það léttilega, ég er að bara spila mjög góðan leik hérna. Að vera þessi hliðar agreina maður. Mér sýnist að baróninn er næstur á lista fyrir snákana og ég veit ekki hvernig Viski getur svarað þessu. Við vorum allavega að fá objective bounty í botnakrein, þessi Twisted Fate. Safna sér eitthvað. Hendur upp í lofti, gæti verið dýrt hérna þar sem hann er svo lengi rótaður. Íslenska hetjan er að fara að ná fýrunni hérna. Það er Sonias notað, Íslenska hetjan er tekin niður af Seifi og Capmaniac. Og Baunadós gæti verið næstir. Sýnist hann lifa af ágætlega lengi. Baunadós að reyna að halda lífi. Næra að lifa þetta af og meðan er Siggin reyna að fá okkur tilbaka hérna í botnakrinni. Já, næri ekki seinni turninum. Mjálki vondri stöðu, hann lappar rólega burt frá Sósu og þarna fellur loksins topp turnin. Lítur nú við, Siggin, hann reyndi að halda áfram. Núna kemur eðið frá Lítus, nei. Ég held að hann hefði nefnilega notað eðið til að komast nær honum. Var ekki með það uppi, en það hefði verið gaman að sjá hann notað. Hann hefði klárlega fyllt honum ef hann hefði verið með eðið uppi. Baunadós og Capmaniac hérna að reyna að svara, en það er enn ekkert. Jú, anti-heal komið hérna á Mjálki. Sjáum Executioner's Calling vera byggt. Pínu vont að þú þurfir samt að sitja það á skittuna hérna. Einmitt. Ég hefði viljað sé það á bara sennilega einhverjum öðrum. Já, þetta er líka, við erum að sjá, er komið með núnkveifur hérna, sem þýðir að þetta er ekki að fara upp í sama item og er það bara mjög vont. Já, hann er að senka þriðja vopninu sínu alveg slatta með þessu. 800 gull fyrir þetta sverð. Gæti verið að Siggin er líka að fara einmitt í Oblivion Orb. Það ætla að koma með bók í vasan. En svo er Viski svolítið að hægja á leiknum eins og þeir geta allavega hérna. Já, þeir eru með allavega fínt wave clear í Twisted Fate og Tröndul er að gera mjög vel í topp akrein, er að halda þessum skóðsvinnum bara mjög framalega. Mjálki kannski aðeins meiri vandræðum að ná þessu, en hér kemur bara út bardagi. Já, einmitt, og það er að fara að vera kannski turnin að fara að vera herjaðar á, en það er tekið alla skóðsvinnuna og við sjáum Baunadósinn í bakinu á þeim. Ég trúi að hann gerir ekki mikið með það, en eitt sem verður að taka eftir hérna er, sjáum Viski ekki með mjög mikinn galdraskaða. Nei, náttúrulega er allt á Twisted Fate bara. Já, últ notað og það er sprengt hérna svolítið mikið af lífinu frá þeim. Mjálki reyna að gera einhvern veginn skaða á móti á meðan hemillin er að hrynja. Lítið svona mættur með skósina í bot agrina og við sjáum að Baunadós er að bakkallar reyna að hjálpa liðinu sínu. Þetta gæti bara verið annar hemillin dottinn niður. Já, þeir eru nú hreinlega lítið út fyrir að vera að skoða hvort þeir geti tekið bardaga og klára bara hérna. Þeir eru allan að fara inn. Gæti verið núna dýrt. Viski með allt á línunni í þessum bardaga þurfa að ná einhverju en til að byrja með. Íslenska hetjan Mjálki eru orðin mjög lágir. Þarf að lifa þetta af hérna á meðan er Baunadós orðin mjög stór þar sem hann últaði eitt af skriðdregunum á Mjálki ennþá lifandi. Baunadós er að fara að tekið niður á Sósu. Þetta gæti verið leikurinn fyrir snákana. Það er hent Sósu inn í brunnin sem er rétt svo nóg til að taka niður. En þetta gæti þýtt að Viski eru ennþá með von í þessum leik. Þeir þurfa bara að halda sér lifandi á meðan turnarnir taka svolítið mikið skada, en þeir náðu að verja. Sósa steg kannski aðeins svo langt upp þarna, búinn að standa sig algjörlega eins og hetja í þessum leik, en þetta er ekki búið. Capmaniac heldur áfram. Þurfa að passa á Lítus hérna og einmitt þessar heitir sem er bara að hrynja út kúum. Lítus komin í baklínuna, Mjálki er sprengtur upp og þetta gæti verið þá leikur í boði
Siggi Vaftur að taka niður skósina, en þetta leikur sýnist mér einn á móti heiminum og mér sýnist að snákarnir tryggja sér sigur hérna í leik 2. Baunadós hérna þarf bara að horfa á og dansa á þetta verða tekið af honum hérna sem heimastöður viski hljóta hrynja hérna. Einmitt dansar sorgin í burtu inn í brunninu sínum og Lee Jones hoppar hérna til að gefa honum 1 aukadráp fyrir að dansa svona vel. Já, þetta tók sinn tíma að herja niður þetta síðasta Nexus hana, en snákarnir voru alveg klálega með þennan leik bara í höndunum sínum einhvern veginn allan tíman. Viski var einhvern veginn alltaf að leita að leið inn í leikinn og fóru bara aðeins svo langt mjög oft, náðu ekki að klára hlutina nógu snemma, þannig að þó þeir voru með þessar hreyfingar á Twisted Fate og Nocturne þá bara náðu þeir aldrei að klára það sem þeir ætlaði að gera áður en að síðan allt snákaliðið var bara mætt til að taka eitthvað tilbaka. Ég einmitt fílaði mjög mikið svona hugsunna í byrjun á hetjuvalinu og þeir spiluðu það mjög vel einmitt með þessum Nocturne og Twisted Fate og svoleiðis, en svo byrjaði maður að hugsa út í það er Sion þarna, það Mundo og svo Braum. Þetta allt hetjur sem geta bara byggt svo mikið af armor. Það ekki að fara að vera tröndulega Twisted Fate sem að fara að gera eitthvað við þetta. Svo þetta bara svolítið fóru böndunum setna meir þar sem náðu ekki að taka niður Sósu nýja safe. Nei, Sósa bara frábær leikur næra að koma Legions á stað hann strax til að byrja með. Missur Úlfana fyrir það, ég held að það hefur algjörlega þess virði. Og síðan bara í þessum bördum það var ekki hægt að taka niður. Hann var bara búinn að koma sér í það góða stuðu, hann var komið með 3 vopn þegar allir aðrir voru annarkvort bara nýbúnir með annað vopnið sitt eða voru byrjar að byggja að 3. vopninu. Og var bara komin í það góða stuðu að það var bara ekki hægt að taka niður. Það vantaði akkurat eina Gwen eða eitthvað slíkt inn í þetta lið til að eiga séns. Leiðilegt að sjá þetta fara svona niður, en MVP leiks, einhver ég verða að skjóta Sósu á það ég held að hann hafi bara spilað frábæran leik. Þessi Mundo algjörlega tók bara yfir leikinn. Bara mjög allavega flott í hans höndum hérna, en Sósa MVP getur verið saman á því, en við ætlum þá að hoppa í örstuttar auglýsingar og fara í leik 3 bráðlega. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðið sjálfsagt mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt, en ekki svo gott heldur.
velkomin aftur. Við erum bráðlega að fara í leik 3. Hvernig er þessi leikur að fara? Já, það bara eitt í boði. Við spáðum báðir að Viski myndi vinna einhverja leiki, þannig að það eins gott að Viski vinnir þennan leik. Já, annars bara við einhverju frauds ég trúi ekki að snákanir að fara að taka þetta bara 3-0 Viski eru búnir að vera að æfa sig heillengi og leikinni sem maður er búin að vera að sjá frá þeim eru mjög góðir og þessi leikir, þeir eru ekkert búin að vera eitthvað slakir en snákanir eru bara búin að vera svo mörgum skrifum undan. Já, það vantar execution hjá Viski. Þeir eru með mjög góðar hugmyndir og eru að spila alveg frekar vel en það er þetta svona final execution, þetta svona fína strá sem að snákarnir einhvern veginn ná að spila í kringum sem maður bara vantar aðeins upp hjá Viski. Maður sér það reyndar sérstaklega munurinn á Legions og Sigga. Siggin þetta er frábær spilari, það er masters í West og búin að vera bara spila mjög vel í gegnum tímabilið en Legions bara Legions. Þetta er einhvern veginn, þetta er bara sama saga, sama hver er á mótunum. Það er enginn að fara að vinna en að gæja bara svona án þess að vera búin að spila kannski allan 20 leiki á mótunum bara tímabilinu bara til að reyna að læra eitthvað inn á hann. Það er einmitt með Legions, það er alltaf sama sagan. Ef hann er í liðinu og hann er að spila til að vinna, þá er hann að fara að vinna. Og við erum að sjá einmitt bara svo góða spilun frá honum og ég vil líka gefa Sósu ótrúlega mikið kredit þar sem hann er ekkert búin að vera að spila það mikið bara seinustu árin allavega myndi ég segja með við en Sósa var náttúrulega bara top name alltaf við hliðin á Legions einmitt í samræðinni. Þessi tveir eru bara bestu spilarnir sem við höfum og maður verður að gefa honum það, hann er búin að vera að spila æðislega þessa 2 leiki. Já, algjörlega, Sósa og Legions, hvernig þeir spila saman er bara fáránlegt að spila með. Maður mætti halda það að þeir sé að spila saman hverjum einasta degi með spilamennskuna hér. Þeir eru ekki að gera mörg mistök fyrir að taka yfir leikinn, þeir eru að spila bara nákvæmlega eins og þeir þurfa að vera að gera og þetta er bara orðið fáránlegt eiginlega að horfa á, sérstaklega með við hvernig þeir tala alltaf. Þeir eru alltaf að tala að þeir spila eða ekkert leikinn og maður sér það að vita allir að þessi gæjar eiga fleiri en einn accounts, þannig að mætti vera að reyna að halda einhverju föllnu en maður sér það samt, ef maður skoðar þetta, þeir eru ekkert að spila mikið. Þeir sem að þekkja þá best, þeir vita það bara, þeir eru ekkert að spila það mikið. En þetta er bara spilamennska þeir voru bara komnir á þennan punkt á einhvern tímapunkti og núna eru þeir bara að halda í einhvern gamlar venjur sem að heldum ennþá gangandi af því að það er enginn búinn að komast á sama topp og þeir voru á í sínum besta. Nei, og við höfum ennþá eiginlega bara eftir að sjá það. Ég einmitt í svona umræðum svona, hver eru þessi nýju spilarar sem að fara að rísa, þá er ég ofta að horfa til dæmis til Mjáki, búin að vera að spila svona ágætlega nýlega komin inn og búin að vera mjög góður aðall fyrir sitt lið en það er svona, við erum að sjá samt svona, hann er ekki alveg að haldast einmitt í eins og Legions og Sósu og þá, þetta er svona, maður er eiginlega búast við aðeins meira hérna. Já, ég veit ekki hvað það er sem að vantar hann upp á en það hlýtur líka að koma tímapunktur hjá þessi fólki sem er að spila hjá snákvæðum að þeir hætti að keppa fyrsta sæti og fara að gefa kannski sína visku niður. Núna eru að fara að tala það að við erum að fara að sitja landslið aftur í gang og eitthvað slíkt og bæði Legions og Hoys allan eru búin að tala það að þeir vilja ekki vera með, þeir sjá ekki sér sitja nóg tíma og metnað í þetta en þá vill maður akkurat sjá á móti þeir svona reyna að leiða íslenska landsliði rétta átt af því að það er alveg klárt mál að þetta eru ennþá toppspilarar í dag og þeir eru að sýna það aftur hér þó að Hoys sé reyndar ekki að spila MIQ alveg klálega búin að vera mjög góður hér í dag búin að sanna það alveg að hann á heima með þessu liði líka. Já, alveg mjög en þá
kannski, þú veist, eins og ég talaði þetta ekki árið fyrir viski. Það vonandi kemur þá frekar á næsta tímabili og ég hef alltaf einhvern veginn trú á því að þessi strákar í snákunum munu einn daginn bara segja stoppa og keppa en vonandi þá frekar vera með í samfélaginu og gefa punkta fyrir þessum yngri spilara og búa til þá frekar ennþá betri senu heldur en samkeppnin sem að þeir hafa fengið síðustu 10 ár. Einmitt, það hefur verið svolítið svona bara frekar slök samkeppni og vanalega ef þeir eru að tapa þá kannski eru ekki alveg með full manna lið til að vinna, eru kannski svolítið að sprella á tímanum reyndar eins og við horfum á svolítið aftur í tíman liðið Excess Success sem var lið með Seifi í einmitt Seifur var þar og Tetis, ef ég mann rétt, sem ekki að spila leikinn lengur held ég og það lið var mjög gott á sínu tíma svo svona kannski hvarf það lið og kannski, já, eins og við sjáum Seifur komin yfir í snákana og þetta svona snákar eru eiginlega bara þessi bestu spilarar komnir saman og eru búin að standa sér bara æðislega í okkar mótum núna báðum deildunum. Já, við höfum alveg séð það sem að hafa verið kannski aðeins minni mót að þessi strákar setja sig í mismunandi lið eða eitthvað slíkt. Við sáum það til dæmis í áhagamannadeildinni í fyrra vor fyrir þá sem að tóku þátt í því að þar voru, flesti þessi strákar sem í snákvæðum voru að keppa en þeir voru allir í mismunandi liðum. Þá settu þeir bara á sig að finna einhverja aðra vini sína og búa til lið og spila mót í hverju öðru til að byggja akkurat upp þá frekar stærra mót og skemmtilegri samkeppni en þegar það kemur að svona þetta titill og það velun á bakvið þetta og auðvitað vilja vinna það þá stíga alltaf upp sem þessi bestu spilarar og draga þá alltaf saman af því þeir vilja klálega vinna þessa deild og það eitthvað til að tala og þeir voru að sprella meira í haust, maður sá það alveg klálega þeir voru ekki að spila sínar aðal stöður þá var, minnum við Sosa og Hoys voru reyndar skiptast á í aðstofamannastöðinni Legions var að spila í skóarmannastöðinni Seifur var í miðjunni og þeir fengu útlending til að koma í toppakrinna hjá þeim. Já, Temptation var líka mjög góður í toppakrinni. Já. Það svona alveg svona eitt af toppspilurinn hjá það var einmitt svolítið svona maður var oft að tala hann á móti vind svolítið svona þau voru með ágætlega svipað hetjuval og það var svona mjög spennandi að sjá einmitt þá tvo berjast. Einmitt, en núna það fóruðu bara aftur yfir í sína Íslendinga og töldu þess að það náttúrulega vera bara alveg nóg þeir eru að spila allar sínar svona helstu akreinar og klálega bara búin að sína það að þeir eru ennþá bestu spilararnir á landinu með að við þessa spilamennsku allan sem þeir sína í dag en síðan reyndar maður þekkir þetta lið alveg það vel það gæti alveg verið að hausinn á þeim núna komin við erum eiginlega byrjaðir að vinna þetta ef að pikka pínu skrítið sjá hvort við getum klárað á með einhverju spes-hetjuvali af því að við höfum alveg séð áður að þeir fara í smá sprell þegar þeir eru komnir 1 eða 2-0 í svona viðregn. Þetta svona þeir þurfa ekkert að vinna 3-0 geta hent leik náttúrulega væri svolítið vont en við sjáum núna margar hetjufarnar. Já, margar hetjufarnar og vonandi mun fleiri en Viski ákveður að færa sig yfir á Blue. Ekki búnir að hafa mjög góðan tíma á rauðu hliðinni. Mér finnst eins og þeir voru ekki að nýta sér það einmitt að þeir voru með svona counter og bara snákarinn náðu alltaf að svara því einmitt í seinasta hetjuvali og tók ég ekki strax eftir því að bara snákarnir voru með mjög gott svar við þessu eiginlega bara full AD liði sem Viski var búin að drafta upp. Já, ég reyndar með þess að tala við nú bara nokkura frammi sem voru sammála mér að ein Gwen hefði verið mjög sterkana í staðinn fyrir þessi tröndul sem var tekinn. En við sjáum hvað
þeir velja hér núna að við byrjum allavega á svipuðum bönnum og við erum búin að sjá að LeBlanc og Orn snákanir vilja klárlega ekki fá hennan Orn í toppakrinina. Ash tekin út aftur af snákonum. Hvort, er það bann á Redside heitir eða MIQ? Nú þessi búið að vera að spila svona báðum megin? Já, það spurningin sko. Allavega vilja taka þetta bara úr leiknum. Þetta að fara að haldast sömu bönn. Sinsá eitthvað sem, íslenska hetjan virðist vera mjög svona góður á, getur tekið yfir leiknum. Að fara að vera bannað aftur og ég býst við bara sömu sögu hérna að þetta að fara að vera, hvað var þetta aftur? Orianna. Það svona spurning hvort að Legion sér að fara að taka Oriannu. Hann ennþá með fullt af hetjum. Mér langar ennþá að minnast á að hann ennþá með Asir. Það það sem að mér finnst skemmtilegast að horfa á hann spila. Þó að Viktor leikurinn að sá að hann var frábær að horfa á. Þetta var bara prime Viktor gameplay. Seríin tekin aftur út, þeir vilja ekkert sjá mjög á því eðlilega, þetta bara topp hetjan fyrir hann. En spurning hvað þeir taka hér í fyrsta vali, fyrst að þeir hafa ekki verið með það í boði. Ég svona að byrja að pæla, eitthvað sem þeir tóku, það frá Lulu, en eitthvað sem Viski var að spila var í Junara, hvort að hún var nörfuð eða eitthvað þannig. Ekki búin að sjá Viski vera eitthvað að taka hana allavega. Nei. Allavega það sem maður hefur séð svona í gegn, hún var eitthvað nörfuð alveg slatta síðan, en við höfum líka bara séð að ekki vera að gera jafn mikið og aðrar hetjur í skiptustöðinni. Kogmaðinn tekin út, það gæti verið að Viski hafi verið á leiðinni þangað. En þetta Kogmaðinn sem gæti farið eða miðjuna. Og ég veit að þú ert ekki mjög hress þegar eitthvað skrítið gerist í miðjunni, en Kogma klárlega getur farið þangað. Kogmaðinn klárlega val sem að sérstaklega ef það kemur Huey eða Mel eða eitthvað svona út sem að með mjög mikið range í boði. Kogmaðinn getur þá klárlega farið í miðjuna til að díla við það. Þar sem að hann nú með eitt af svona meira rangeinu. Hér kemur Jarvan út. Spurning hvort að Sosa treysti sér á Kha'Zix á móti. Ég hugsa það, Sosa alveg flinkur á flestu og Kha'Zix eitthvað sem snákarnir vilja taka. Klárlega gott val hérna. Inn í Jarvan og Varus Lulu og það bara tekið. Þetta eitthvað sem að ég lærði reyndar af íslensku hetjuna að spila á móti honum. Þegar ég tók Jarvan þá tók hann Kha'Zix og ég lærði það ömurlegt að spila þetta. Þannig að Kha'Zix mjög sterkur inn í flestar þessar klassísku AD hetjur í skóginum. Mér líður eins og að Viski hlýtur að hafa vita þetta allavega, eitthvað sem kannski voru allavega tilbúnir að díla við. Við erum með eins og Lulu sem getur verið góð vörn á móti Kha'Zix allavega seinna meir með þessu polymorfi. En við sjáum svo Sylas og Poppy verið tekið. Og á móti Syndra og Kiana sem við höfum ekki fengið að sjá frá Sigga. Það svona pick sem að hann elskar í miðjunni. Við höfum að sjá hérna að skoða topp akrinina af því ég held að það sé svoleiðis að þeir eru að geyma Kogmaðinn. Þeir eru að geyma Kogmaðinn upp á að sjá hvort þeir vilji hafa mitt eða í skiptunni. Og Jax tekið tjókað á móti. Ég hugsaði að þetta geti verið ágætlega skemmtilegt bara fyrir tjókað, bara vera ágætlega rólegur í Jaxin. Þetta ég held að þetta sé satt ekkert voða þægilegt. Fyrstu levelin eru mjög vond fyrir tjókað því að ef að Jax hoppar á því og bara strax level 2, QE og þú getur eiginlega ekki mikið gert ef þú búin að nota nokkið þitt. En þetta verður skemmtilegt að sjá. Það fer líka mjög mikið eftir hvernig spilarnir bara spila þetta í gegn, en það Arjen tekin, klassískt Sigga pick mest spilað og við fáum Asir í lokin, þannig að þetta ekki Kogma í miðjunni. Við fáum eitt svona klassískt frá Legions,
Hvað get ég sagt? Ég er búin að vera að tala um þetta allan leik. Allan Þú tíma. lítur að vera spenntur fyrir Já. Legions Asir. Ég verð að segja að þetta er mjög áhugavert line-upina hjá Viski. Við erum líka að sjá svolítið mikið af, hvað segir maður, skriðdreka bara drepurum hérna. Það er Kog'Maw, það er Jackson, það er Asirinn. Þetta er allt eitthvað sem getur alveg léttilega gert mjög mikið skaða yfir tíma. Og ég veit ekki hversu vel, einmitt, Baunadós er að fara að standa sér á þessum tjóka þinn í þetta lið. Þetta verður allan erfiður leikur og við myndum klálega að sjá hvernig þetta fer en snákanir, já, með að við hetjuvalið allan að líti út fyrir að vera ætla bara að klára þennan leik. Einmitt, og við hoppum beinustu leið inn í leikinn. Sjáum hérna hvað þeir eru að fara að gera. Welcome to Summoner's Rift. Minions have spawned. Sjáum að, ég skal heitja hann eitthvað að skanna hvað er í gangi hérna. Seifur að mæta svæðið og sjáum jú að þetta er Baunadós, hann tekur hérna Hail of Blade sem ég hugsa kannski er svolítið erfitt einmitt þegar Seifur getur hent í Counter-Strike. Já, sko ef að Baunadós notar Hail of Blades á meðan Counter-Strike er náttúrulega uppi að auðvitað gerir hann smá skaða á meðan eðið er uppi en Seifur þá bara að fá í rauninni fleiri autos á sig og mun gera meiri skaða og sjáum hér level 1 Seifur, já, strax byrjar að vera leiðilegu við Baunadós. Mér líður eins og þetta hafi verið eða bara versta valið hjá Viski í þessu hitjuvali en á saman tíma ég er ekki viss að Baunadós sé með mikið í boði. Nei, þetta er allavega að fara að vera svolítið erfitt fyrir hann. Ég hugsa að kannski hann ætla að fara í eitthvað AP, ég veit ekki hversu vel það mun virka hérna en núna er hann Baunadós kannski bara í klandri. Hann þarf allavega að spila svolítið aftarlega. Já. Þessi Rakrinn. Sko, eitt með þessa miðjuakrein þegar Asir reynir að hoppa inn er í rauninni eina skiptið sem að Siggin á að vera að nota þetta tjarm af því að Sosa mættur strax í miðuna hoppar á Sigga og næra að gera smá skaða. Tjarm nota, reynir að gera eitthvað hérna á móti fyrir heilan 10 kall hérna. Já, þannig að Sosa, við erum búin að tala aðeins um þetta en Sosa og Legions er að spila virkilega vel saman og halda því áfram hér og Legions akkurat hoppa bara inn á Sigga. Grey Siggi er ekki að fá að spila á móti þessum tveim. Samt sem áður er þetta nú allt í lagi hérna fyrir Sigga hérna allavega að halda sig við í skósinum sem hann er ekki búinn að vera að gera í þessum tveim leikjum sem við sáum aðan. Já, það er það sem hann þarf að ná allan að gera hér til að byrja með en MIQ hoppar inn. Getur verið að íslenska heitjan er að leita að einhverju leiftur í boði en sýnist þeim þetta MIQ getur verið tekinn, leiftur notað og það er tekið hann með flottri ör frá Miyauki. Vel gert hjá Viski. Já, góð byrjun. Þeir byrja með fyrstu fellina í þetta skipti en við erum að sjá það að Siggin þarf að bakka snemma. Legions fær að taka stjórn enn og aftur yfir miðju akrinina og þegar hann er að spila á þessum Asir þá er ekki mikið sem að getur stoppað hann ef hann fær að komast á undan en sjáum hvað Viski hefur upp á að bjóða. Það er allavega að þessi Lulu getur stoppað Asir ef hann reynir að hoppa inn og eftir það það er ekki margir sem hann geta læst það niður. Nei, og við sjáum hérna Baunadós er svona halda sér svolítið við hérna í skósinunum þar sem það gengur bara ágætlega hjá honum með við byrjun. En núna er Kamen ekki í klandri þess að Redside heitur og MIQ er hérna hann kemur leiftri en það þýðir samt að Redside heitir er tekið niður fyrir vikið á meðan sjáum við Baunadós taka niður safe og leiftrið var meira svo notað. Leðilegt að missa af þessu en tveir bardagar á sama tíma erfitt að fylgjast með báðum. Já,
Baunadós greinilega bara að spila þetta betur hérna til að byrja með, þrátt fyrir það að Seifur leit út fyrir að skemma bara agrinna mjög snemma, en hann að leita. Íslenska heitin í samt hérna, þetta var gildra fyrir Seif, hendur upp í loft og hlýtur að vera tekið niður á endanum þar sem að hann kemur risa skaði frá Baunadós. Hoppar í burtu, ekki leiftur í bóði, hann kemur að kúið, fleigður upp í loft, Íslenska heitin geta náð að klára hann tekið niður og þessi byrjun hjá Viski allt annað en við erum búin að sjá. Já, ég talaði allavega það, Viski, það ekkert annað í boði. Við erum báðir búin að spá því að þeir myndi allavega að taka 1 leik. Þú spáðir 3 leikjum hér, öfugan sóp fyrir Viski. Þannig að þeir þurfa allavega að byrja á því með 1 sigri hér. Og þetta alveg tækifæri til þess ef þeir ná að halda þessu. En núna Sosa mættur til að taka niður hann eld. Já, þetta eitthvað sem að snákanir eru búin að vera að spila mjög mikið upp á. Sosa búin að vera mjög duglegur að mæta snemma á þennan fyrsta dreka og taka hann bara fljótt niður. Og þeir hafa oftast fengið hann bara frítt eða þá hreinlega að hafa hann á fellu. Hann er krókur, MIQ breyttur í íkorna og hann þarf bara að hlaupa í burtu. Mér líður einhvern veginn, Nautilus Kogma, þetta ekki alveg besta svona tvíeikið hana í botna agrinni. Þetta var klárlega tekið til að fara í miðjuna. Leist bara ekki á blikun að vera á móti Ari og breyttu kannski skoðun. Já, ég skil það mjög vel, en Kamenek gæti verið í smá skaða en á hann mjög lár, en núna kemur Íslenska hetjan og Miyagi fær 1 annað drápið. Núna hann að reyna að hörfa, það gæti verið tekið niður. Kamenek rétt svo lifir af á meðan Miyagi fær 2 fellingu. 6 drápa á 1 í byrjun. Núna verður Viski að nýta þetta og spila áfram, nýta styrki sinn, færa Luluinn yfir á maðkana þegar þeir koma og reyna að spila í kringumna, af því að ef að Sosa heldur áfram að fá öll þessi markmið í kringum skóginn þá svo fljótt að snúast við. Einmitt, Íslenska heitin að spila mjög góðan leik hérna í að skella sér á þessar agreinir, en þeir þurfa líka einmitt að pæla í möðkunum og þessum drekum, annars gæti þetta farið til snákana í endanum. Við sjáum Sosa að mæta íslensku hetjunni en skaðinn stór og Legions í það líka. Þetta gæti verið bara, hann tekið niður, leiftur notað, en þetta alveg klink í vasan hjá Sosu. Þetta flott leiftur frá Miyagi sem þýðir að þetta að fara að vera rétt. Þetta bara tekið niður, komum inn á mjög góðan stað hérna. Mesti skaðinn sem Redsett heitir að ná bara þegar hann dáinn. Og MIQ 1 lifandi hérna. Já, það er slæmt þegar þú átt að gera meiri skaða eftir og fellur. Þetta ætti nú ekki að vera mikið vesen, Legions ekki með últið. Siggi lappar rólega út, en hér getur íslenska hetjan mögulega gert eitthvað. Ef að Legions stígur upp. Þetta kemur einmitt flott. BM og hann gott að flexa sko. Hendur upp, hann búinn að spila að sér mjög mikið og tekið niður fyrir það. Og maðkanir, þetta þá í hendur Viski. Já, þarna einmitt það sem þið þurfa að vera að gera. Baunadós meira þess að fær 1 stakk þarna í leiðinni. Það fær að geta 1 maðkinn. En íslenska hetjan fær alla 3 sem mjög mikilvægt fyrir Viski, því að nú eru komnir í mjög góða stöðu. 2500 gull upp og með maðkana allavega hér til að byrja með. Fengur náttúrulega ekki drekan sem að núna svona sigurleiðin fyrir snákana í þessum leik. Þetta einmitt eitthvað sem þið þurfa að pæla í allavega. Skemmtilegt hvað Sosa að fara að vera mætta, en það Miyagi með ekkert leiftur í bóði sem þýðir að hann hlýtur að tekið niður, að reyna að taka niður MIQ, en það shutdown á Redsett heitir sem virkilega þurfti gullið. Já,
þetta mjög fljótt að breytast. Við erum komnir í sko minna en 1500 gull allt í einu eftir þessa einu fellu og snákarnir klálega að sjá hvar þeir eiga að vera að leita til að koma sér aftur inn í þennan leik sem fyrst. Charmið að fara að taka turnaskot í hérna. Legions taka alveg slatta skaða, nær að gera eitthvað á móti. Sigyn ekki með últ en Legions með það til vonar og varar. Það samt mjög stutt í últi fyrir Sigga. En hann getur nýtt það áður en að þetta gerist. Já, ok, Leiftur. Fallegt Leiftur frá Sigga, þar sem að var að fara að henda honum beint í sósuna. Það sem hann hefði klárlega verið bara étinn. Og ekki verið góð staða fyrir Sigga eftir það. Nei, en ég held að þetta sé allavega besti leikurinn hans hingað til í Akrinni en MIQ í mjög miklu vesinni. Últ í boði hjá íslensku hetjunni að spara, þarf alls ekki að nota og nær öðru drápi. Já, þetta heldur áfram. Þeir eru allavega búin að finna sinn stað hér í botn Akrinni. Þetta staðurinn hans sem þeir vilja halda áfram að berjast og Drekið komin á svæðið. Já, þetta samt eitthvað sem snákanir geta alveg barist fyrir. Ég held ekki, en Sosa snýr athyglinni líka að botna Akrein. Annað kemur últið, nóg til að bjarga mjög flott últ frá Mjáki og Kapmaniak til að halda þeim á lífi. Sosa samt ekki búinn. Ja. Ennþá að leita. Gráður hérna að reyna að ná sér í meira í botna Akreinni. En Legions gætur næsta lista, Leiftur í boði notað, en últið íslensku hetju líka ennþá í boði, aðeins að spara, þarna að nota, Siggi var tveir nær góðu Charmi og Legions tekin í annað skiptið á meðan fellur seifur undir turninum. Ég verð að segja, það mjög leiðilegt að við erum ekki að ná að sjá þegar Beinatos tekur niður seif. Það gerist bara allt í einu. Já, þetta sko, ég var að tala um það að þessi Jax sko, myndi vera mjög leiðilegur við hennar tjókað og þetta væri versta valið. Ég ætla bara að segja afsakið Beinatos, ég þekkti ekki tjókað þinn. Já, mjög flottur tjókað hérna hjá Beinatos einmitt, hann að byggja eitthvað, hann að fara beint í, þetta Riftmaker. Mjög skrítið svona fyrsta bildin, klárlega að gera sig, hérna kemur það, Riftmaker Swiftness Boots. Já, hann alltaf mjög sterkt á tjókað, þar sem að þú færð meira ability power með við hversu mikið max health þú ert með og þú ert að stakka max health bara í gegnum leikið með ultinni í þessu og þannig að þetta svona eitt af bestu vopnum sem að tjókað með í búðinni. Mitt og Beinatos orðin mjög sterkur í með við hans save sem svona virðist vera að fíla sig meira á þessum skriðdrekum, búinn að vera kannski smá vanda hérna, ekki með jafn mikið líf á þessum Jax og Sion og hinn sem að spilaði. En núna Sigyn hendur beint í sósuna sem tekur hann niður, bara hreinlega sprengtur. Það vont að sjá þetta. Þetta samt svo fallegt, þetta svo vel gert, þetta bara akkurat það sem að þessi tveir eiga að gera að sér hendir bara beint yfir á Kha'Zix og bara ein sprengja á búið. Sigyn fær eiginlega ekkert að gera í þessu, hann hafði enga tíma til að reakta. Það núna gæti verið að það að vera að sprengja upp Kapmaniak, íslenska hetjan var mættinn í bakið því að Redside heitir tekið niður allavega á móti og býtur nú við Mjáki þar sem hann passa sig. Hann dáinn og það tvífelling fyrir Redside heitir, þeir halda áfram á MIQ. Gætur tekið niður, já, en hann lifir af svo lengi. Nú þarf bara góður krókur að halda á honum íslensku hetjunu undir og það Legions næri ekki að taka hann, en þetta var mjög vond dífa hjá Viski. Mistu aðeins svo mikið fyrir þetta. Voru aðeins svo fljótir á sér að fara hana undir og MIQ náttúrulega spottar þetta mjög vel, hendi bara strax í krókinn til að koma sér í góða stuð á móti Kapmaniak sem að lendi bara strax í því að falla og íslenska hetjan var bara ekki mættur en
Þeir eru byrjaðar að færa sig til mappið. Redside Hate mættur hér í miðjuna. Komið nóg af því að falla hana í botninum. Þannig að nú ætlar hann að byrja að falla í miðjunni. Nei, ok, hann er byrjað að færa sig aftur bara. Við erum líka að sjá hérna Bönudós bara hafa leik lífsins hérna þar sem hann er mjög mikið yfir seifi en við háum bara ekki að upplifa það. Já, hann er komið með turnin sko. Já. Hann er búinn að pressa það mikið á save. Seifur er bara ekki með neins svör á mótunum. Já, ég veit við... Sosa mættur. Reyna að augra Sigga hérna. Já. Það virðist virka oft en þurfa að passa sig einmitt á því. Legions getur alltaf gert eitthvað svona. Bönudós er ekki að éta. Leiðvægt. Ég skil ekki af hverju íslenska hitt hann gaf hann. Hann bæði smætaði og hitti auga. En, já. Það er skóar manna heilin í honum. Þannig að hann þarf að ná þessu. Núna er að fara að vera Díva sem er að fara að vera Mjauki, hendur upp í loftið. Er ágætlega lengi á lífi, hann kemur svo mikið. Siggi er mættur. Það er að fara að vera Sosa kannski tekið niður. En Siggi þarf bara að ná því. Þarna er hann tekinn. Legions er á hliðarlínunni. Siggi hoppa bara beinustu leið yfir. Á meðan er Bönudós að fara að bara hlaupa niður. Redside Hate Legions gera risaskaðina. Núna er Legions Polymorph hoppar beinustu leið. Mjög fallega á Kameniak en er að fara að vera sjarmeraður og Viski að spila æðislega hérna. Já, þarna var þetta eiginlega bara öfugt við fyrstu 2 leikina. Við erum að sjá snákanir er að reyna að búa eitthvað til að koma sér aftur inn í þennan leik og spila fyrir drekan. Executioni bara ekki alveg nóg gott. Viski nær að svara og þetta er bara akkurat öfugt við það sem við sáum áðan. Bara nákvæmlega eins nema hitliðið er að gera mistökin. Og Viski geta verið sáttir við það. Sáum samt að Seifur náði eitthvað smá að krækja sér í einhverjar plötur hérna í toppakninu á meðan Bönudós var í burtu. En ég hugsa að MQ er kannski bara að fara að tekið niður hérna. Mistök eftir mistök hérna. Erfitt að komast í burtu frá þessum Jarvan. Já, það eru vissulega nokkri sem að geta gert það en Nautilus, krókurinn hans fer bara í næsta vegg og það er veggur sem er fyrir honum þegar Jarvan mætir á svæði. Núna Viski að gera allt rétt, búin að galopna mappið og við erum með rauninni að sjá bara ég ætla bara að fá að endurtaka mig, bara nákvæmlega eins leik nema öfugt. Sjáum við mitt að Viski þarf samt aðeins að byrja að ekki gefa snákurum neitt séns. Gullið er alls ekki jafn vont fyrir snákana og það hefur verið fyrir Viski þegar Viski er að tapa. Svo þau þurfa virkilega að pressa svolítið á þetta. Sjáum hérna. Það er líka alveg svoleiðis að snákanir eru með fleiri svör í svona stærstu áhættunar sem að Viski biður upp á Bönudós einmitt núna í vandræðum. 4 að mæta, leifturinn er notað, nær ekki að henda neinum upp í lofti hérna og hlýtur bara að tekið niður. Já, stór peningur sem að fer í vasan hjá Save en þetta er mögulega ekki búið. Þeir eru að bíða eftir einhver lappi framhjá, þeir vita ekki af þeim hana og þeir fá að bakka hérna 1 og 1. Sosa mættur hérna á Sigga sem er með ult, þannig er sjarmið notað og Sosa er bara að vera tekið niður. Vel spila hjá Sigga, hann leiftar sér í áttina Sosu. 1! Nær honum! Ég veit ekki hvernig, Blackfire torchið branna niður og Siggi að spila mjög góða leikina á Aríunni meðan er Seifur. Samt að herja á turnana hérna hjá Viski. Já, algjörlega mjög vel spila hjá Sigga er að sína það að hann er flottur spilari, hann á þetta alveg inni. Fyrstu 2 leikinir hans voru bara mjög leiðilegir en núna er hann á uppáhaldsheitsunni sinni og íslenska heit sem komin inn. Gæti samt verið mjög vont nema að Siggi getur komið inn í taka tíð. Er að fara að koma með flott sjarm sem ætti að hitta ykkur hérna. Það er mjög flott hjá honum Sigga! Þetta var æðislegt! Náði að henda sjarminu þar sem hann MIQ myndi verða og þetta var svo fallegt.
geta þær herjað hérna á turnin fyrir vikið. Þetta var virkilega flott. Seifur að leita einhverju hérna samt. Mjauki núna, já það bara sprengt save upp, þarna turnin mættur Capmaniac, taka svolítið mikið skada frá Legions. Mjauki og Capmaniac að hörfa, Sosa náði ekki að komast inn í liðið og þeir náðu ekki neitt út úr þessu. Fengu ekkert og Seifur fjall fyrir það. Þannig að þessi Asir turn ætti nú bara að falla hér strax. Þannig að þetta var mjög vont, en við sjáum að snákanir einmitt að spila mjög líkt og Viski þegar þeir voru í vondri stöðu. Þeir eru alltaf að leita einhverju leið inn, en já, Viski með rétt svör bara eins og snákanir voru með áðan. Þessi lið eru bara orðin það góð í að vera á undan að mjög erfitt að komast aftur inn. Alveg mjög það og núna þeir með 21 á móti 8 hérna. Gullmunurinn þó einungis 4.000 og núna heitir hann að leita, hann leiftir nota Sosa virkilega að vera pressaður hérna og alls ekki svona svarið við Jarvanum eins og mætti búast við sem hann heitir hann náði að koma svo mikið inn í leikinn í byrjun með þessum göngum og erfitt fyrir Sosu að gera það sama. En Baron bardaginn að byrja. Já, þeir eru byrjaðir og þetta að fara mjög hratt niður. Mjauki mjög fljóti með þetta og Beinadós náttúrulega með úti sitt. Svona passa sig Siggin hérna, þarna tekið hann niður, Polymorphaður Seifur sprengtur upp og Sosa ósynlegur en ekki nógu lengi þar sem Siggin kom með 8 fellur í þessum leik. Legion sinna að reyna að fá eitthvað tilbaka en Baroninn núna í vasanum á Viski. Við erum bara að sjá nákvæmlega það maðan. Það var Siggi á Twisted Fate sem var þessi Legions í Baron bardaðum maðan. En já, sá Baron bardaði var reyndar aðeins lengri og flóknari en það var mjög vel gert, mjög öruglega að spila hjá Viski, náðu að nota hann að smite yfir í tjókaðúlt. Sjáum Særunu vera að mætta til leiks og þetta að fara að vera þriðji drekinn núna fyrir Viski sem gæti breyst í sál ef Viski ekki bara að fara að klára leikinn þetta með þessum Baron. Býst ekki við því en þurfum bara að bíða og sjá. Já, við sáum allan að Viski gera nokkuð mistök í áðan þegar þetta slæm stað fyrir Seif. Hann lappaði inn í einhverja stöðu sem hann átti alls ekki að vera og býttu á meðan Sosa bara fastur onni í hólu og íslenska hetjan að herja á hann. Það vantar einmitt báða miðjumennina hérna þar sem MIQ, Red Set Hater og Sosa að reyna að verja hérna. Býttu nú við, þeir sjá strax að Legions fjarflytur sig hérna og meðan ætlaði bara að snúa tilbaka. Þeir láta Beinadós fara bara bengt á Legions og meðan klárar Viski liðið. Við sjáum þetta ekki nógu gott shuffle og hann étinn, hann Legions af Beinadós og hann hlýtur að vera þessi fallbissu skósveit næri sem turn á endanum. En núna mætir restin af þeim til að þeir komast undir turnin. Vel spila hjá Viski, náðu að svara þessu strax, sáu fjárflutningin, fóru stíðu tilbaka og létu snákan að þurfa að stíga í raun upp að þeim. Snéru síðan bara mjög fljótt við þegar þeir sá tækifærið og Legions hafði ekki að spila vel á móti Beinadós þar sem hann líka orðin bara mun stærri. Já, þetta mjög stór tjókað, alveg að láta þið éta orðin þarna í byrjun þar sem ég trúði líka að þetta væri kannski að fara að vera svolítið erfitt fyrir Beinadós. Maður hugsar það en alveg mjög góður tjókað leikur hjá honum. Já, það svona þegar að Seifur að spila frekar illa og Beinadós að spila vel þá lendir það pínu svoleiðis og eins og íslenska hetjan sagði áðan að Seifur á það til að fara 0-10 og þannig að Beinadós allan að komin í mjög góða stöðu og mun þægilegri núna heldur en hann búinn að vera og bara náttúrulega allt þetta Viski lið einhvern veginn alltaf búinn að lenda undir síðustu
búin að lenda undir síðustu 2 leiki segi ég. En eru mjög öruggir að spila þetta virkilega vel, eiga bara mjög gott próskilið af því að snákanir eru bara ekki að finna leið aftur inn í þennan leik. Nei, núna eru bæði liðin eitthvað að veiða. MIQ hérna að fara að henda út króki nær íslensku hetjunni sem ætlar beinustuleið inn, hoppar allir tilbaka, nær einhverjum 2 hérna í stóru hóluna og það að fara að vera að bara tekið meirhlutan af þeim niður hérna. Snákar að falla svo flugur, Lýs að reyna að gera einhverjum risa skada þetta en ekki með nóg, hoppar þetta yfir á Sigga 2 og íslenska hetjan næstu tekið niður, hoppar bara á og það 3 felling fyrir Viski og gæti verið leikur þar sem 20 sekundur í MIQ. Já, þetta var stórkostlega að spila hjá Viski, bara geggjað call hjá íslensku hetjunni að snúa þessu bara strax við. Þeir voru allir hana til staðar, mjög snöggir að koma sér ángað og mér finnst allavega líklegt að það ætti að vera bara leikur, það það langt í næstu menn, en nei, þeir ákveða að snúa freka við, taka ekki áhættuna að klára þetta. Kannski einmitt ekki gefa þeim séns til að ná 5 drápum hérna. Þeir að reyna að taka inn þessa turna. Kannski vilja vera svolítið öruggari einmitt. Já, sko tilfinningin mín það að þú ert komin það langt á undan og þú gast klára þetta þarna. En ég skil mjög vel að þú vilt taka örugguleiðina. Sérstaklega af því að ef þú tapar þessu leik þá það alltaf bara búin saga. Einmitt. Já, MIQ fundinn og að fara að vera tekin. Últ meiri segja notað, sýnist ekki hafa farið í gegn, en þetta gerir allan á stöðuna hjá Viski aðeins öruggari til að reyna að enda núna. En við þurfum bara að bíða og sjá. Sko, Seifur og Legions eru hvergi nálægt og þurfa að fara að koma sér aftur tilbaka af því að annars þessi leikur bara búinn. Legions að byrja að bakka núna, Seifur að halda áfram. Þannig kemur fjárflutningurinn gegn hjá honum en eitt turn fara inn Sosa. Þurfum að passa sig. Bara hendur undir turnan að ekki vera að vera of gaman, en þeir, taka eitt turn og nú ætlaði bara að snúa sér að sálinni. Eða hvað? Eitthvað að veiða. Og það íslenska hetjar hoppa bara beinustu leið hérna á Redside Hater sem leittar sér í burtu. Þetta geta að vera kannski mistök þar sem Seifur hoppar að næra að rota meirihlutan að þeim hérna og það tekið niður engan hjá Viski eins og Þeir halda sér allir mjög lifandi. Loksins dettur niður íslenska hetjan en restina af snákonum fellur fyrir vikið og að fara að veiða var einmitt sem þeir þurftu að gera til að klára þennan leik. Æðisleg spilamennska hjá Viski og bara allt annað lið. Sko, þegar við tölum þennan leik þá eiginlega bara það að Viski spiluðu leikinn sem að snákarnir voru búin að vera að spila. Einmitt. Það var bara allt annað hjá Viski en samt einhvern veginn bara sama plan. Leikjaplani var eins, þeir eru mjög mikið í botnagrinninni nema toppagrin sér algjörlega sjálfan sig. Siggin stóð sér vel í miðjunni og íslenska hetjum mun duglegur að aðstoða Sigga úr vondri stöðu ef að Legions og Sosa vildu reyna að fara þar aftur og aftur. Sosa náði ekki að spila K6-in eins og hann vildi. Íslenska hetjan náttúrulega, þetta eru matchup sem hann hefur spilað 1000 sinnum og báðu megin, þannig að hann þekkir alveg hvað hann þarf að gera til að lenda ekki í slæmumálum á móti eins og K6. En síðan bara, þessi botnagrin alltaf bara stórkostleg, var smá vandaræði hjá þessum Kogma Nautilus, akkurat tala það, þetta kannski ekki alveg tvíekið sem þú vilt sjá í botnagrin, en þeir voru alveg með góð plays og Kogmaðin var að gera mikið skada en það vantaði alltaf smá upp á íslenska hetjan var alltaf tilbúin að vera mættur þar. Var einmitt búin að hysja upp tjaldi hérna í botnagrina í bara byrjun og gerði það bara nánast ómögulegt fyrir Redside Hater og MIQ að komast aftur inn í þennan leik. Spurningin þó, þeir voru að spila sem mjög mikil heild Viski fannst mér. Það erfitt að velja einn MVP hérna fyrir þennan leik. Sko, já.
Ég myndi alltaf sitja annarkvort á íslensku hitjuna eða bara hreinlega Baunadós. Baunadós náttúrulega bara sá sjálfan sig og bara vann Akureyna og var bara komin í level 18 þegar hann var bara, hann var allt 4 levelum á undan hann í lokinn sko. Bara fáranleg lít sem hann fann og bjóð til eða bara alveg sjálfur. En íslenska hitjan alltaf spilaði mjög vel í kringum bæði Sigga og Botn Akureyna þó hann þurfti ekkert að hugsa Baunadós. Ég bara hreinlega veit það ekki. Ég allavega myndi líklega vel að íslensku hitjuna. Ég var að sjá, hann var aðal sem var að hoppa inn einmitt og ná í eitthvað svona í miðjuleiks og bara byrja allan tíman. Hann var alltaf að ná einhverju flottu últi og góðu engagei. Ég vil líka gefa Sigga að þetta var mjög flottur Ari-leikur inn í hennan Asir. Það var geggjað prediction charm hjá honum, þetta var æðislegt að horfa. En jú, ég held að íslenska hitjan hlýtur að taka þetta allavega í minni bók. Já, ég skal alveg vera sammálaðið þar. Ég mér langar bara að gefa Baunadós sjátt fyrir að bara algjörlega láta mig borða sokk sko, en bara frábær allan leikinn og náttúrulega liðið bara í heildina æðislegt sko. Einmitt. En þá ætlum við að skella í örstuttar auglýsingar, ekki fara langt, við förum í Game 4. Býttu hann að skipta Akureyri? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en ekki svo gott heldur.
Velkomin tilbaka þar sem núna erum við að fara bráðlega í leik 4. Eitthvað sem við báðir spáðum fyrir að myndi gerast. En Já. það er svo sátt. Já, algjörlega. Ég spáði náttúrulega að Viski myndi taka fyrsta leikinn, ekki leik nummer 3. Þú spáði samt pínu í þessa áttina. Nú þarf bara restina leikunum að fara í þína átt og þá ert þú með allan að mjög rétt að spá. Mín svona, hún getur farið rétt þó að, veist, ekki fullkomin, en þú átt ennþá séns á fullkomri spá, sko. Já, ég hugsa að Viski eru byrjar að taka upp kústinn og byrjar að sópa aftur á bak. En við þurfum bara að sjá hvað gerist núna. Ég heyrði einmitt að núna er Hóis, held ég, að koma inn fyrir MIQ. Já, það var allan eitthvað tal það. Spurning hvað verður í því, en ég var ekkert að reyna að trufla strákana rétt á hann í að prófa að stilla upp hann. Ég örugglega búinn að eyðileggja setupið hann strax. Jæja. En það er alltaf leið, hann nær að laga það tilbaka ef þeir eru að fylgjast með þessu. En já, verður gaman að sjá ef að þeir breyta yfir í Hóis núna, hvort að það verður stór breyting. Þessi botnangurinn búinn að vera í smá vandræðum svona snemma í leikjónum eða bara öllum út af íslensku heitjunni. En mér finnst nú MIQ búinn að vera að spila bara frekar vel. Já, þrátt fyrir svona, við vorum að tala kannski hann ekki jafn sterkur og Hóis, þá er hann búinn að standa sig æðislega fyrir utan en Nautilus leik þar sem það er mjög létt að deyja oft á Nautilus, sérstaklega þú bara, já, veist það, á röngum stað á röngum tíma. Já, þú veist, hann var bara eiginlega pínu aðeins of aggressífur í þessu Nautilus, þú veist. Hann hoppar mjög mikið inn þegar við erum að sjá íslensku hetjuna á leiðinni. Þannig að, þú veist, íslenska hetjuna var eiginlega búin að lesa þetta og MIQ var ekki einhvern veginn alveg með það á hreinu hvar hann var og hvar sinn skórmaður var, sem að bara leta lenda í því að hann hoppar inn og þetta lítur mjög vel út og síðan er allir inn komin einhver djarfan í bakið þér. Einmitt, það var bara mjög þannig að íslenska hetjan spilaði æðislegan djarfanleik. Núna er þessa spurningin, þessi djarfan er farin, vægin er líka farin. Hvað er hann að fara að spila næst? Sko, það er náttúrulega sinn sá og er alltaf þarna, en þeir eru búin að vera að banna það út. Náttúrulega mjög sterkt pikk og ég held að eitt af uppáhaldspikkunum hjá íslensku hetjunni. K6 er náttúrulega annað pikk sem að íslenska hetjan elskar að taka en þá akkurat sem counterpick eins og Sósa notaði, en sáum að það klálega virkaði ekki fyrir Sósu allan. Það gæti ennþá verið, við erum kannski að fara bara yfir í ennþá meira klassík, Wukong eða hreinlega kannski eitthvað aðeins meira tanki. Sejuani hefur alltaf verið freka stöðug í ár þó það er einhvern veginn eins og impactið hennar seinna í leiknum er bara ekki nálægt í jafn mikið og aðrir skriðdrykkar eins og Mundo eða Sion eða einhverjus. Nei, mitt hún svolítið dettur í skaða alveg klárlega niður meðan við Mundoinn sem bara heldur áfram að hlaupaði niður því lengra sem leikurinn dregur. En Sejuani getur verið mjög gott valið mitt. Það fer bara eftir svolítið hvað þið vilja spila með því, hvort þið taka það einhvern meila í miðjunni eða í topp-akgreinina. Það er samt eins og þessir leynimorðingjahetjur sem við hefum verið að sjá vera bannað út, Kiana og Akali, er eitthvað sem Siggi nú aftur getur spilað og er verið svolítið að hafna honum tækifæri til að fara á þessar hetjur. Já, það verður pínu skemmtilega bara hvernig hetjuvalið svona reiknast út. Ég væri hreinlega alveg til í að sjá bara meira af skriðdryggum í topp-akrein. Það er greinlega bara það sem er búið að vera að virka. Skóginum kannski fara akkurat meira í að vera svona meira frontline, minni skaði þar og síðan bara mjög mikill skaði í miðju og botnakrein. Þannig að það væri þá fyrir ykkar, við getum kannski fikk að sjá Kai'Su, Jinx eða eitthvað svona sem að bara svona að getur tekið alveg yfir leikin í botnakrein og já, ég hef náttúrulega nóg í boði hann í miðjunni til að gera mikinn skaða, en ef við myndum fá sjá Sejuani þá væri náttúrulega gaman að sjá eitthvað eins og Yasuo eða Yone eða eitthvað sama með því. Það er eitthvað sem gæti verið mjög spennandi einmitt. Það er einmitt hetjur sem eru svolítið svona þurfa að komast svolítið á undan. Yasuo náttúrulega þekktur fyrir einmitt
fara 0-10 stundum og eyðileggja gjörsamlega leikinn fyrir liðinu sínu. Það væri mjög gaman að sjá annarkvort Sigga eða hann Legion spila það. Legion alltaf þekktur líka fyrir jólin sinn. Já, sko ég hef allan að spila móti Legions þegar hann hefur tekið Yasuo. Lendir akkurat pínu í því að á erfitt með að koma sér að stað. En það sem að Legions gerir svo ótrúlega vel að farma. Já, hann kann það. Skósveinarnir, talan hjá honum var komið upp í næstu 12 mínútu. Þannig að þetta var bara þannig að hann var að taka líka eitthvað af frumskóðinum og botnagrein bara allstar þar sem að var einhver skósveinar í boði þá var hann mættur. Þannig að það er rauninni, það er ótrúlegt hvað hann getur gert til að finna gull og koma sér á undan hinnum andstæðingunum bara. Ég man eftir fyrir svona 7 árum þá spilaði ég Maokai á mótorum inn í Fioru og ég held að ég var með 40 CS og hann var komin upp í 200. Breyttir tímar vonandi það sem ég vil ekki upplifa þetta aftur. Spurning hvort að Siggin upplifi það í þessum leik sem að koma. Já, hann er náttúrulega búinn að vera að lenda í því fyrstu 2 leikjónum allavega. Hann lendi alveg, við vorum að tala um 20 skósveina hann bara strax til að byrja með og var í rauninni bara stór breyting fyrir hann að koma síðan aftur í þetta að vera jafn í skósveinum hann í lokin núna í síðasta leiknum og vera svona reynilega bara pínu undan þegar að koma að svona miðjum leik en það fer líka svo gríðarlega mikið eftir hetjuvalinu. Við sáum það að ef að Legions fær eitthvað sem hann getur virkilega verið að búlja á þá Siggin einhvern veginn bara, hann fær eiginlega ekki að spila leikinn. Nei, og ég held að ég myndi að þurfa að taka mark á því ef að Siggi er í einhverju þannig stöðu, hetjuvalið ekki alveg að fara í hag hjá honum, þá kannski ætti íslenska hetjan svolítið að vera einmitt að koma við, reyna að hjálpa eins og hann gerir seinasta leik alveg eitthvað og að koma honum á þann stað að hann ekki lengur bara að fara að deyja undir törni. Erfiðara gert en sagt, en þetta eitthvað sem þarf allavega að pæla í. Já, algjörlega, við sáum það, núna Sosa múin að gera það tvisvar að koma bara level 3 á miðjuna. Fyrir að skipti þá fengur felluna, Sosa minnsti 1 kamp í staðinn, en setja skipti fengur ekki felluna og hann, Sosa var aðeins eftir á, en ekki þannig. Síðan bara, eftir það, kemur íslenska hetjan allan eitthvað mitt og hjálpar Sigga að koma sér aðeins aftur inn í leikinn, sérstaklega þegar að leiftri var ekki boði hjá Legions, þá var íslenska hetjan mætt og náða að taka niður. Þannig að þetta svona, hann þarf að vera allan mjög vakandi fyrir því að Legions og Sosa vilja spila mjög mikið saman og þetta klálega fókusinn hjá snákunum hverjum einasta leik að koma Legions og Sosa af stað og á undan. Það sem að íslenska hetjan, hann getur náttúrulega verið að halda sér í við Sosu með því að fara í aðrar akreinar, mjög mikið búin að fara bort, við erum ekki búin að sjá mikið af svona topp gangs í þessum leikjum, aðeins búið að fara hann að topp í fyrsta leik en það var einhvern veginn bara ekki þess virði. Nei, það svolítið erfitt einmitt vanalega þá þetta búið að vera einhver skriðdrekar eða allavega 1 skriðdreki og það bara gerir ekki neitt í raun. Þú ert að taka niður Sion, það tekur hálfa mínútu og þú ert að missa svo mikið tíma sem þú getur verið út annars staðar og í raun verður bara eitthvað pingu pons. Spurningin þó, Seifur að fara að spila tank núna? Það getur verið þar sem þessi Jax var ekki alveg að gera sig. Já, það eins og ég talaði um. Ég væri frekar til að sjá bara fleiri skriðdreka í toppakrein. Það klárlega að virka bara fyrir báða spilara. Við sjáum að Orn alltaf tekin út. Þeir vilja ekki sjá Baunadós á Orninum og ég bara skilja mjög vel. Orn bæði náttúrulega mjög flott hetja og þegar Baunadós fær Ornin þá hann getur hreinlega verið að taka yfir leikinn bara með góðum últum og meira í þessum liðspartum. En síðan bara mun meira í boði þannig að
auðvitað eru til líka einhverju hetjur sem hann geta farið svona pínu skriðdrykki, pínu skaði, við sáum það í Shenninum, hann var alveg að gera skaða, við sáum það í Galio, hann var alveg að gera skaða, þannig að það er ennþá helling í boði og ég væri alveg til í að sjá hreinlega Volibear til dæmis. Volibear, skemmtilegt allavega, ekki búið að sjá mjög mikið af Volibear. Ég var myndið að hugsa eitthvað í áttan eins og Cassante, það er eitthvað sem hefur verið spilað mjög mikið, ekki búið að taka í allavega í þessari viðureign, en þá í boði fyrir bæði lið. Já, við sáum að þeir hofðuðu það í eitthvað T2-valinu áðan Cassante og henduðu síðan á því að taka Jax í staðinn, snákanni sem sagt, og það var mögulega bara vitlaust val. Cassante hefði kannski geta, ég veit ekki hvernig Cassante tjókað er, mér líður eins og tjókað því hendir út kúinu sinni og Cassante bara ég er unstoppable. Já, einmitt, líka bara ég veit það samt ekki, skaðin lengdist svolítið í þessu held ég hjá tjókað. Við sáum ekki tvö fyrstu drápin hjá Baunadós en hann allavega náði einhvern veginn að taka niður Jackson undir törninu sínum. Ég veit ekki hvernig, ég sá að kúið var ekki að gera mjög mikið. Nei, það er líka bara það, auðvitað skaðinn þar, en á saman tíma Cassante tekur ekki alveg mikið skaða á Jackson, en þetta hefur klálega verið líka bara pínu spilamennskan hjá Safe sem hefur aðeins verið að klikka af því að hjá þessum Jax á að vera það sem að stoppar tjóka þeim frá því að vera að gera eitthvað með sínu og Halo Blades. Þannig að Baunadós hefur raunin bara outplayað Safe í síðasta leik þó við fengum ekki að sjá bara eiginlega neitt af því. Ég hefði verið til í að sjá meira af einhverju svoleiðis í gangi en ég verður gaman að sjá hvað verður fyrir valinu hér í þá sérstaklega náttúrulega toppakrin, náttúrulega nóg að boði í finnst mér eins og skittunni og miðjunni ennþá. Við erum búin að sjá mörg bönn koma í gegn sem að gæti verið valið báðu megin, Syndra, LeBlanc og Rihanna, það er þessi bönn sem að einhvern veginn koma alltaf í gegn Syndra en oftast í seinna rotation. Ég held einmitt að ef eitthvað ætti að vera að halda áfram að banna þessa LeBlanc af Legions, ég held að bönnun ætti að haldast eiginlega bara eins fyrir Whisky sem eru að vera í svona smá klandri við einmitt Legions. Aserinn sem ég ekki vildi sjá hann var svolítið svona subbulegur í besta falli en einmitt banna út Kassatinn, Syndra og svo LeBlancin, þú vilt ekki lenda í LeBlanc. Nei, akkurat Asir svona eitt af mínum uppáhalds á Legions af því ég hef síðan gert svo margt með þessu en við sáum það í síðasta leik þessi Ari á Sigga, Siggi spilaði þetta bara glæsilega í akrinni, íslenska hitjan alltaf með smá aðstoð til að koma Sigga svona aðeins á stað og haldast svona í jafnum bara í akrinni síðan þegar við komum seinna inn í leikinn, Siggi var bara að spila betur í kringum þessa liðsparta á þessari Ari, var mjög hreyfanleg náttúrulega með sín dass og það eina skipti sem að maður sá Legions gera svona vel var þegar að náða akkurat og últan hann bara beint inn í Kha'Zix en eftir það þá það vantaði einhvern veginn bara alltaf pínu upp á hjá honum og hann náði ekki, hann var ekki mjög stílhreinn á þessum Asir eins og var á þessum Viktor til dæmis. Viktorinn var bara allt önnur saga, það var svo góður í að bara komast frá öllu sem var hent í hann. Sama með að Kali þá var einmitt þrátt fyrir að vera lið sem var bara með svona point and click CC þá komst hann samt úr háska mjög léttilega. Svo hann það bara í raun að velja sér hetju sem getur gert sem Viktor getur gert, svolítið movement speed í sér og spila bara þannig leik. Já, það er klálega eitthvað sem að hann er mjög góður á, það er eitthvað sem hann getur hreyft sem mjög mikið. Orianna kemur fólki ofta á óvart hvað hún er hreyfanleg og hvað hún getur gert mikið af því að maður hugsar Orianna og þú heldur að hún sé ekki með neitt til að hreyfa sig en 12 vaffið hennar þetta er mikið movement speed buff og það er alveg smá tíma
Þannig að þetta er ekki alveg jafn sterkt og uppgreiðið Q hjá Viktor upp á Movement Speed að gera. En þetta er samt mjög mikið og leifir þá akkurat Orion að hreyfa sig pínu eins og hann var að gera með Viktorinn. Það er það mjög mikið bannað út. Akkurat, búin að vera að sjá LeBlanc alltaf tekin út. Það er akkurat annað svona hreyfalegt sem eiginlega ekki hægt að læsa niður. Og þú veist líka Kassadin tekin út, þú veist, annað svona ótrúlega hreyfalegt. Mér finnst Kassadin samt einhvern veginn, hann erfiðara, þú veist, hann meira í að festa sig af því að hann að reyna að nota allan hreyfaleika í að gera skaða á sama tíma. Einmitt, hann þarf að hoppa inn í liðið. Já. Og það kannski getur svona, ef hann ekki komin nógu langt yfir hitt liðið, þá þetta að fara að vera bara sprengtur Kassadin í raun. Akkurat, þú veist, máli með eins og Akali, þú veist, þú heldur, hún hoppar í liði, en málið að hún hoppar líka í gegnum liði síðan aftur og síðan aftur í gegnum liði. Þannig að hún er mun meira á hreyfingu og það eru mun hraðari hreyfingar í gangi þar. Náttúrulega og að geta orðið invincible en alltaf líka bara mjög sterkt í þessum leik. Þar sem að það er mjög erfitt að vera að festa einhvern niður sem að er bara ósynlegur fyrir framæði. En síðan náttúrulega líka spurningin aðstoðamannastaðan. Við erum búin að fara í gegnum slatta af einhverjum svona stórum hetjum, Nautilus, Rell, Braum, síðan fengum við Lulu hérna út og Nami líka komin í gegn. Það er allt svona sem maður er búin að sjá vera valið mjög mikið í deildinni og allt mjög svona sterk völ. Við ennþá eftir að sjá eitthvað eins og Emilio, eins og kannski Nico. Núna þegar Hoys komin, þá gæti alveg verið möguleiki en að það Nico support. Rátt fyrir að vera kannski nerft ef ég man rétt. Já, Nico náttúrulega, getur alltaf verið mjög sterkt. En við fáum loksins hetju valið upp hér, þannig að við getum hægt að spá fyrir þessu og fengið það hér upp. Já, við erum ennþá með sama leiðindi með, sjá ekki alveg alla leið, en þetta Lulu og einhver í endan og... Jú, Lulu og síðan, já. Rumble og Gali og... Já, Nautilus. Já, Nautilus og við sjáum sömu bönn vera einmitt út, bittu nú við. Ambessa. Orn gæti verið tekin í fyrsta vali þá. Ég hugsa þeir hljóta þá annarkvort að ekki banna Ash að taka Ash eða hvort þeir halda áfram bara það og gefa Ornin þá. Ef það vilja taka Ornin í fyrsta piki, það hann þá pikk opin eins og Gwen og eitthvað slíkt sem að geta algjörlega verið pínu leiðandi inn í það, en snákarnir eru klálega með gameplan og hér kemur það í gegn, það Ornin. Skriður ekki á save, eitthvað sem hann búin að vera að standa sig vel á allavega í kvöld. Við sjáum þetta, nöruna eins og ég talaði seinast. Já, þetta val sem að mér finnst akkurat að vera búin að detta mjög langt niður listan í priority fyrir skyttuna, en getur alltaf orðið mjög sterk og spilast ekkert mjög ólíkt seri. Þannig að þetta svona hetja sem að Mjauki akkurat mjög góður á og Siggin að fá syndruna sína. Mjög sterkt val aftur, en á móti þá þú ert að gefa það klálega að Legions sé með eitthvað val hérna á móti. Já, ég hugsa það. Ætla að byrja með að taka Caitlyn sem svarin í Nöru alveg ágætt. Svona, Caitlyn mitt var svolítið mikið valinn seinasta tímabil. Við erum að fá allavega körmu með. Svo það var svona pot allavega hérna í botnakrinni hvort að vissi í svari með einhverju sem getur þá haldið lifandi hérna. Það til viss Rakan. Rakan. Já, Rakan, já. En hérna... Þú veist, það hefði akkurat freka verið einhver eins og bara svo rakað sóna eða eitthvað slíkt til að svona meira halda kannski á lífi, en þeir eru freka bara að vilja hoppa inn. Banna Kassadin, bara mjög fínt bann inn í syndruna, það eitthvað sem hann getur outscala syndruna mjög mikið og endað á því að vera mjög leðilegt Pantheon. Það val sem að íslenska hitsinni akkurat búin að vera að spila mikið á. Þannig að mjög gott að taka það út og ég býst þá hreinlega við Wukongana líka banni. Erum við ekki bara að fara að sjá aftur eitthvað á miðjunni hérna megin? Silas afturtekinn, þetta eitthvað sem þeir geta
Já, allir spilað í raun, getur verið í frumskóinum, það var tekið held ég á sós einhvern tímann í frumskóinum og getur farið hvert sem fínt bara að henda þessi í burtu, líka bara leiðilegt að vera á móti Sylas, alltaf. Já, algjörlega. Sylas líka nokkur sterk últ sem að getur tekið bæði Rakan og Syndra últi, getur verið mjög skemmtilegt á honum. Og það bannað Jace hérna þá á Baunados, ég veit ekki hvort hann spilar Jace. Ekki sem ég sé mikið, þetta meira klassísk Baunados held ég. Garen inn í hennan Ornn, Baunados náttúrulega bara spilar mjög mikið Ornn, ég hugsa, Garen eitthvað sem þvælist á fyrir honum hérna í solo queue. Þarna kemur þessi Morgana í frumskóinum sem gefur jafnvel honum Legions tækifæri að fara kannski AD eða eitthvað, eins og Jón eða eitthvað inn í Syndruna, hvort að það að vera gott. Já, þú bara alveg með þetta á hreinu. Þá spurningin hvað kemur hér út á móti Morgana í skóginum. Þeir eru með frekar mikið skaða. Ekki mikið, þetta ekki gott sett hjá hann í engul hins mér. Kannski eitthvað til að bara einmitt svara Morgunu sérstaklega, eitthvað sem getur svolítið eyðilagt skóargönguna hjá Morgunu. Það er samt að passa inn Graves. Þetta pick sem maður sér íslensku hittin að spila mikið í solo queue. En maður ekki búin að sjá þetta bara neitt í deildinni. Þetta fyrsta Graves-valið bara í heilt ár hérna. Það mjög gaman að sjá einhvern svona risa skaðahetju hérna. Þetta verður skemmtilegt, en það eiginlega bara skaði í boði hjá þessu viskiliði. Garen var oft þekktur sem mjög stór skriðdrykki, en það hefur breyst mikið í gegnum árin þar sem að fókusin búin að vera meira skaði hjá þessari hetju. Ég held að það nú aðalega til að svona laða að þessa nýju spilara til að spila í raun meira Garen og eitthvað svona og koma svona þessum einföldu hetjum inn í meira skaða, en akkurat Graves í skóginum, þetta verður gaman. Er þetta Pengu Garen? Er það ekki... Ok. Sko, skemmtilegt, vonandi kvartar enginn við þessu að það mörgja sinna í staðinn fyrir Gareninn. Það lítur nú svolítið út eins og Garen, svo þetta hlýtur að vera allt í lagi. En kannski þeir aðeins minna hrættir við Gareninn þegar hann svona krútleg mörgæs. Já, hann samt, sko, allavega, ef ég man rétt, hann teknilega séð aðeins minni útlitilega séð. Hitboxið hann séð náttúrulega ennþá það sama, en hann held ég lítur aðeins lítur út fyrir að vera aðeins minni heldur en í raun hitboxi segir til þannig að þetta gæti verið pínuruglandi í rauninni fyrir báða hliðar. Já, einmitt, maður verður kannski svolítið pirraður þegar Morgana kúið hitti mann allt í einu þegar það klárlega fór framhjá. Svo hver veit hvort að þetta vont eða ekki. En við sjáum hérna potið byrja snemma frá snákunum. Já, þetta svona pínum punkturinn af þessu. Það náttúrulega kannski ekki sterkasta level 1 hitjan, sérstaklega það sem hann tekur tvöflaf fyrir sitt fyrst, en hér eru akkurat að sjá styrkleikan af þessu Garen picki inn í Ornn. Ég hef nú spilað þetta sjálfur, þetta ekki mjög gaman fyrir Ornnin, þar sem að Gareninn getur mjög oft bara stíð upp og lamið hennan Ornn. Ornnin náttúrulega bara með tvöflaf fyrir sitt til að gera eitthvað tilbaka og rúlla síðan bara oftast út. Einmitt. Þú veist að horfa hérna til viskilið að vanda svolítið upp á CSI-ið í svona hopp inn, reyna að gera eitthvað skaði ná Sigga af 2. Playir hún bara í burtu. Og svona fínt trade bara fyrir báða aðeila. Já, ég myndi nú halda að þetta færi betur fyrir Legions, þar sem hann bæðið með Doran Shield og ennþá með pott uppi, þó að Siggin sé líka með pottinn. Það náttúrulega líka spurningin alltaf þetta mana vesen snemma fyrir svona mages. Mitt og já, Siggi Baunados sem að taka svolítið skada. Hérna kemur Brittle Brockið, Seifur gæti verið að taka niður. Hérna kemur flott leiftur til að ná fyrsta blóðið hérna á Baunados sem ekki með fjárflutning til að koma tilbaka. Já, Baunados pínu framalega hérna, en íslenska hitjan
Vondi nær að gera eitthvað tilbaka. Seifur ákveður að taka hann að síðasta. Hann að spila í kringum. Þessi skósveinar. Skósveinar að eyðileggja allt fyrir íslensku hetjuna. Hann að missa mjög mikið líf á móti. Já, en á endanum Seifur að fara að detta niður nema nær ykkur mjög flottu. Þannig kemur það, það vera nóg. Leiftrið notað. Baunadós, jú, þetta hlýtur. Nei, hann deyr á móti skósveinunum og Seifur kemst í burtu. Klaufaskapur hjá íslensku hetjunni. Þetta vont. Fékk eitthvað af þessum skósveinum en nú getur Sosa svolítið bara haft góðan tíma en að hjálpa Legions. Og leitt notað. Já. Þetta stórt fyrir snákana hér til að byrja með. Sjáum að þeir eru komnir í rúmlega 1000 gull hér til að byrja leikinn. Og íslenska hetjan að leita að einhverju en vá, Seifur, já, þú áttir ekki besta leikinn á Jax en hér hann að byrja fáránlega vel með 2 fellum og ná að leika sér með íslensku hetjuna. Gerir lífið líka hjá Baunadós svolítið erfiðara að ornin allt í einu komið með fullt af gulli. Gæti jafnvel lent í því að geta bara ekki gert neitt skada við Seif. Siggi núna byrjar að finna svolítið fyrir. Legions tekur samt svolítið skada frá turtinu. Vel spila hjá Sigga. Ekki of hrættur við Legions sem komin með kúið upp. Sjá Baunadós bara taka svo mikinn skada. Eitthvað sem hann var ekki að búast við mitt. Það núna bara að fara. Dreki mættir á svæðið en íslenska hetjan að leita Legions. Sosa hérna líka. Það að passa sig á þessu mitt. Últ kom hérna. Það að passa sig, vissi ekki að því og hoppa beinu sem leið á Sigga og hlýtur að taka niður. Íslenska hetjan reyna að gera eitthvað hérna til fá ekki tilbaka en bara tekst ekki og það eru 4 dráp hérna í byrjun leiks. Já, ef að sagan af fyrri leikjum heldur hér áfram þá eru snákanir í mjög góðri stöðu. Hann bara aðeins að leika sig með þetta, fekk smá auka gull. Já, ég hreinlega bjóst við að Sosa myndi bara fara beint á drekan þar sem að það búin að vera pínu stílinn en hann geymir hann allan aðeins lengur. Kannski erfiðar á morgunu. Svona án öryggis en sýnist einmitt að það hlýtur að vera næst á dagskrá hérna hjá honum þar sem hann botn megin. Núna Legions klárlega í góðri stöðu hérna móti Sigga. Sosa passa upp á að það gerist ekkert hér í botnagrein þar sem íslenska hetjan búin að elska það að koma hingað. Baunadós hendur upp í loftið, Seifur ekki alveg með cooldowns til að klára Baunadós hérna en þetta heldur svolítið áfram. Já, var búinn að nota ultið sitt greinlega til að komast hérna á hann og það þýðir að hann gæti ekki gert mikið meira en hann þarf að passa sig hér. Seifur, það svo mikil skaði sem að Baunadós getur gert á stuttum tíma með einföldu kombói og sérstaklega fyrst hann með kveikjuna líka. Sosa býða eftir að Siggi gæti hann labba beinsleið, já, Siggi nær ekki að stoppa þetta og gæti bara hreinlega verið tekið niður hérna, hann spelsildið og svo mikil skaði frá Sosu og þetta heldur áfram 5-0 og 3 af þessum dauðum á Sigga. Já, það var einn leikur sem hann átti sem hann fékk að spila en Legions og Sosa mjög ósáttir með það hér og að sýna honum að hann á ekkert að vera að spila hann leik. Við sjáum að, mikið af gullinu topp megin en staðan ekkert betra hérna fyrir Viski í botnagrein eins og taka riska Kamani að koppa reyna nær ekki neinu. Gæti verið í smá klandri, þurfa að hörfa, hann leiftur notað frá Red Set Hater til að reyna að gera einhvern auka skaða. Tekst ekki, últ líka notað. Og Viski þurfa að baka.
Já, hann fer fá allan að eitthvað gull úr þessu hér. Snáka, botn, akrininn, fá plates. Býttu nú við, það var Sósa kom á stól. spal. Erfitt, Hóis núna mættur á Kameniak sem gæti bara dottir hreinlega niður hérna. Tvöld hafi notað, rútið er í boði. Það sem hann náði að leiktra sér eftir á. Nú er Mjáki að berjast við á 2 og Hóis ekki með neitt mana sem gæti verið að Mjáki næði tvífellingu hérna ef hann spilar þetta rétt. Vel gert hjá Mjáki. Og Hóis ekki með of mikið skjöldur til að koma sér í burtu. Hann kemur smá sló. Gæti verið að Mjáki fær tvífellinguna. Mér bara sýnst það. Já, Hóis ekki með neitt mana til að gera neitt í þessu. En á meðan bardagi í topp. Það er að fara að vera íslenska hetjan en að reyna að lifa af Lee Jones og Sósu. Það komið smá skaði ná Lee Jones. Últi notað 1 auto en til að klára hann. Núna þarf Sigyn að reyna að hörfa bara í burtu. Þarf að leiktra sér. Kameniak er mættur. Er hann komin í tæka tíð með sínist að leiftur frá Lee Jones. Er hann að fara að henda þeim upp í loft? Já, Últi kemur í gegn. Kameniak núna hlýtur þetta niður. Og þetta er tvífelling. Fyrir snákana hérna. Vá. Mjög vont, þeir mistu alla maðurkana. Íslenska hetjan vill reyna að gera eitthvað til að fá eitthvað tilbaka en það endar í því að þeir falla bara allir á móti. Sjáum það að það er komin bara góð bounties á þetta svona topp megin hjá snákunum. Lee Jones, Sósa og Seifur allir að spila virkilega vel hér til að byrja þennan leik og já, þeir eru allan að mæti til að koma að klára þessa viðreik bara. Allavega er þetta erfið stað fyrir Viski og eins og sjáum Bönidós hérna spila stat checker hetju. Þá er þetta að fara að vera svolítið erfitt að gera einhvern skaða þegar þú ert eftir á. Þannig fellir turdurinn hjá Viski. Já, þetta er búið að vera þrátt fyrir það að Mjáki fekk þessi 2 fellur, þá er þetta svo ótrúlega erfitt fyrir hann að spila. Og sjáum það aftur. Allan að Sigyn er að standa sig aðeins betur í skósveinum en á móti þá, já, nú er gullið búið að færast yfir í fellur fyrir Lee Jones. Þannig að hann er ennþá með full af gulli á móti Sigga. Hóis mætti til að reyna að hjálpa hérna. Kemur hérna á góðum tíma, ekkert leiftur í boði. Núna þarf Siggi að vera með góða fætur til að ná að gera eitthvað hérna. Næra að lifa þetta af. Og Lee Jones sleppur líka. Lee Jones var bara ekki með alveg nóg mikið skaða hana en sjáum, Býttu nú við, íslenska hetjan getur verið tekið niður en það er bara hreinlega sprengt hann. Þessi Morgana er búinn að gera helling. Já, allan að síðast ég var að lýsa þessu manni á Morgana þá var það bara fáránlega flottur leikur. Við erum að sjá það aftur, þetta er Sósa og Lee Jones sem að stýra þessu liði hér áfram og þessi gullmunir eru að koma á allt og mikið. Núna þurfa Viski virkilega bara banna að gera mistök og einmitt Mjáki er maðurinn sem á að vera að gera mjög mikið fyrir liðið. Sósa er hérna að mæta en næri ekki að gera neitt. Mjáki kom með allavega fyrsta vopni sitt. Þetta er svona eini skaðinn eins og er. Já, við sjáum samt sko íslenska hetjan tekur hubris. Hann er tilbúinn að gera smá skaða og stakka upp. Þetta getur verið vont. Lee Jones hoppar hérna yfir, glasplant í boði. Íslenska hetjan er bara hreinlega að falla niður. Kameniak er hérna á lífi eins og er. Redside heitir er samt rétt á kominn og Mjáki núna taka svolítið mikið skada. Lee Jones er hérna ekki með últ samt. En núna íslenska hetjan að taka svolítið mikið skada frá Hóis sem er nær þessum dreka. Núna þarf að taka niður Lee Jones, vel gert hjá þeim hérna í Viski. En þurfa núna að reyna að hörfa. Hóis tekur niður íslensku hetjuna á endanum. En þetta var bara 1 fyrir dreka. Og einmitt dráp á Lee Jones. Já, þú veist, 1 fyrir 1 og dreki fyrir Viski. Þetta var mjög stórt play hjá þeim. En spurning hversu mikill skaði þeir taka hérna eftir það. Lítur út fyrir að vera í lagi að ná bara einu pleiti hér. Sjáum nú sömu söguna, Bönidós, hann notar Ignite til að fá Nimbus klókið af stað. Er það bara að vera nóg til að lifa af? Mér sýnist það að Seifur ekki með mana. En
Já, leiftur, það hefði nú bara verið leiftur Otto sem hefði klárað hann. Og við sjáum nú hetjuna tilbúin að reyna að gera eitthvað hérna. Kattmanni kannski í smá klandri. Góður við Jón, hann fer alltaf tilbaka á endan. Já, ef hann notar þið sitt þar að segja. Já, ef hann notar þið. En, jú, gott fyrir Viski ná allavega einni fellu hérna tilbaka. Gullmunur samt ennþá ágætlega stóri hérna í byrjun svona, byrjun leiks ennþá. 14 mínútur bráðlega. Já, 4.000 gull á þessum tímapunkti er mjög vont. Og já, Viski finnur alveg fyrir því. Ef það er tími fyrir Viski að reyna að koma tilbaka, þá er það núna þegar einhverjir að þeim eru komnir með þeim eitt items. Þannig kemur mjög flott, Siggi var 2 prediction hérna og það er bara Lítus kannski dáinn aftur. Einmitt, og Hubrisið kannski að fara að gera sitt. Komur allan með 1 stakk á það. Já, ég skil punktirna að fara hann og fá meira gull og allt það. Þetta er samt svo vont að missa miðjuturnin. Það er svona, ég held að snákarnir sé ekkert alltof ósáttir út í þetta. Nei, nú sjáum við Kattmanni kannski í smá klandri en það er bara rótfestur allan tíman, hafði ekki séns. Og núna er Ísrael hetjan hérna að reyna að hlaupa í burtu. Hóis ætla bara að leita sér yfir til að reyna að ná rótfestu en það er neittastu í sprengt hann upp. Mjáki er inn í hliðarlínuna að reyna að gera eitthvað skaða hérna á Sósu sem er hreinlega bara að fara að ná honum niður. Vel spila, Lítur sem líka mættur á svæðið og þeir ná hérna 2 fellum og Seifur ætlar að taka niður Bönnadós aukalega fyrir liðið sitt. Já, þetta lítur ekki vel út þegar snákarnir ná að spila vel þá einhvern veginn falla allir hjá Viski. Ég held að Siggi var eini sem að fjall ekki í þessari óreiðu. Það byrjaði alltaf á því að Kattmaniac var náður hann í miðjunni og var síðan bara rótfestur hendalaust. Þetta er mjög gott kombo Karma Caitlyn. Ég áttaði mig einhvern veginn ekki á því en Karma nær bara að rótfesta einhvern með 12 offinu sínu og þá kemur bara gildra undir af Caitlyn og þú ert bara fastur hann. Mjög allavega mikið séð hérna hjá snákunum. Þú getur ekki hreyft eins og við sjáum íslensku hetjuna lendi í klandri við þetta og núna Kattmaniac og bara mjög erfið staða fyrir Viski eins og er. Snákarnir spila bara mjög vel. 4. leik kvöldsins. Þetta er samt allt eða ekkert hér fyrir Viski þar sem að snákarnir eru komnir með 2 leiki. Þannig að þeir þurfa að finna leið hér tilbaka. Þetta er ekki eins og fyrstu 2 leikinni þar sem að það var ákveð mistök sem að komu. Næri hérna að ná leifturinu. Þurfa samt núna að reyna einhvern veginn að koma tilbaka en það er rótbest Kattmaniac. Mjáki komið hérna í hliðarlínu að redda þess að Heitir er að sprengjast en Kattmaniac er tekið niður. Mjáki nær að gera nóg mikið skada. Hóis hérna er reyna eitthvað að halda þeim í stöðu fyrir Seif sem er mættur. Ísrael hetjan ætlar að vera sprengtur og hann kemur með Legions í hliðarlínunni og þetta er Viski að falla eins og flugur fyrir snákunum. Þetta er bara sama saga, það skiptir ekki máli hvaða liða er. Ef að annað liði dettur undir þá reyna þeir svo mikið að komast tilbaka með einhver playi. Executioni er ekki rétt og heilt liði svara bara betur og fær bara meira gull úr því. Við erum búin að sjá þetta í hverjum einasta leik. Við erum að sjá hérna Sósu vera bara að spila svo vel á þessari Morgunu, er að standa sig æðislega, komið með 2 items og er bara að byrja að gera svo mikið. Já, þetta er, það er ennþá, þessi Jónara getur ennþá gert svo mikið. Það er algjörlega sigurleiðin fyrir þá til að komast aftur hérna inn. Íslenska hetjan, ég er bara ekki viss með þessi vott sem hann er að kaupa. Ég held að hann þurfur hreinlega að fara meira brúsir. En Seifur er að halda sér á lífi, er með Unending Despair sem er eitthvað að híla hann á móti öllum hérna hjá Viski. Núna er Kattmaniac, fastur í bara heila öld hérna. Nær þó að koma sér burtu og meðan erum við að sjá Bönnadós í hliðarlínunni. Já, hann er að safna smá gulli fyrir sig og svo sem pínum fyrir liðið með því að ná
fyrri turni en eitthvað allavega tilbaka þrátt fyrir að Skellrún mætt hérna og verið svolítið að herja niður miðjuna og Siggi Vaf 2 getur verið tekið niður að Legions hérna 1 á móti 1 Kamaniak núna næstur á lista Redside heitir nær að klára hann og Skellrún ætlar að herja á annan turn og meðan erum við að sjá Legions hérna berjast við íslensku hetjuna undir turninum og bara nær því léttilega Íslenska hetjan reyna að gera eitthvað skaða hérna það ekki nóg hann náttúrulega ekki komið með annað vopni sitt Legions hann reyndar ekki heldur við hann ætla bara að hlaupa beint á hann þetta fara að vera nóg? Últið hittir ekki, þetta hefði verið nóg en Legions náði að spila þetta rétt Íslenska hetjan bara ekki gera of vel hérna samt með 2 vopn Já, komið með annað vopni sitt núna en sko þetta líka pínu bara reynslumunurinn á þessum liðum maður sér það alveg í töktunum það vantar alltaf svona aðeins upp á þó við tölum oft það að íslenska hetjan sé búin að vera að spila próf í Bandaríkjunum í gegnum eitthvað svona skólalið og allt svoleiðis það lítur ekki út fyrir að hann sé með sömu reynslu þegar kemur að þessu helstu leikjum og Baunadós Þó næstu því, náðilega rétt svo að leifa Já, ég bjóðast ekki alveg við þessu af Legions en hann komið með Ornn upgraded Blade of the Ruin King Já, og það bara gerir heilan helling handornum, gefur honum með mitt auka AD og takspeed, ekki satt? Jú. Og gefur honum ekki lifesteal samt? Nei, mjög leiðilegt. Ekki eitt af þessum core hlutum sem hann getur uppfært hann Ornn. En jú, þetta svolítið erfitt hérna fyrir Viski 22/6, munurinn gríðarlegur 8.000 kall hérna í mun og þeir eru bara að byrja Baron eða hvað? Ég held að ég sé að reyna bara að fiska þá út hér reyna að fá eitthvað pick en á meðan Legions fær að vera á móti Baunadós í þessari hliðarlínu þá ég held að Baunadós ekki mikinn séns í Legions eða svo Nei, Borg náttúrulega bara svolítið erfitt hérna fyrir hann. Það fundið, íslensku hetjuna með leiftur til að koma sér í burtu en það að fara að vera fundið Kappmannik í staðinn sem í raun bara gat ekki gert neitt þarna. Mér fannst hann pínu hoppa inn í þetta. Kappmannik búinn að lenda í frekar oft í því að lappa bara inn í eitthvað sem rótfestir hann og sagan síðan bara ekki meir. En sjáum núna Baronin vera bara tekin léttilega á 21. mínútu hérna. Snákanir virkilega að rúlla þessum snjóbolta eins og Já, þetta alveg klárlega annar leikur sem við fáum hér en rauða hliðin greinilega mjög slæm hér í dag. Já, rauða hliðin ekki að gera sig alltaf eftir á og einmitt, Viski kannski hefði átt að fatta það bara í byrjun og velja bláu hliðina þá hefðir unnið 3-2 tæknilega séð. Svo ef við hugsum að þannig Baunadós finnur sósu hér alveg helling skaða, þetta næstu því nóg rétt svo ekki hlýtur að vera mjög leiðilegt að meðan íslenska hetjan að fara að falla 1-8 núna bara ekki að hafa of góðan leik hérna deyja mjög oft Já, Graves var náttúrulega svona hetjuval sem að þú þarft að vera mjög góður á, þú þarft að komast á undan, þú þarft að byggja þetta upp og sko ef þú nærði auðvitað, þú ert að fara að spila frábæran leik en strax þessi mistök sem hann gerði í topp-akgrinu móti Safe ég held að það hafi líka bara haft smá áhrif á hausinn á honum. Þetta ekki góð stað fyrir þig og þú bara sprengtur upp. Baunadós fallinn, íslenska hetjan að koma upp núna og það væri nú vont fyrir þá að tapa hér og þurfaði virkilega að vernda heimastöðuna sína en það erfitt og allt að hrynja í kringum Viski. Þessi snákanir að hafa svo góðan leik hérna. Þeir að fara að reyna að klára þetta. Heimastöðin sýnist vera að falla niður. Baunadós að reyna að gera eitthvað skaða. Hann rótfestur, fær ekki að hreyfa sig og
draumar viski að komast hérna á toppinn eru bara alveg horfnir. Það sem snákarnir tryggja sér hérna sigur. Seinasta leiknum í kvöld, Lísus hoppar þetta inn, deyr fyrir vikið, smá sprell í lok kvöldsins. Og snákarnir eru hér með Kia-deildin sigurvegara vorið 2006. Já, þeir taka þetta aftur undir öðru nafni, aðeins öðru sem spilarar, enginn útlendingur með þeim í þetta skipti, en það er bara nákvæmlega sama saga. Fengur þetta að spila sínar eigin akreinar í þetta skipti. Einmitt, og það er svo mikil munur einmitt eins og þú sagðir. Mínar vonir á þessum öfuga sóp voru bara brotnar hér. Þeir virkilega sýndu sig að þeir eru betra liði hérna, með betri spilurunum, spiluðu æðislega hérna í senasta leik. Fengu hausinn, sem að mér fannst allan að hreinlega breyta pínu í þessari botnaakrein. MIQ, þessi Nautilus-leikur var náttúrulega ekki frábær, en ég vil samt segja að þetta var ekkert eitthvað skelfilegt, að hann gerir nokkuð mistök með því að fara inn á vitlausum tíma var helstu mistökin hans. Einmitt. En þetta karma pick með Caitlyn, þetta var bara rút, yfir í rút og síðan var, þú gast ekkert gert neitt. Nei, þetta var einmitt bara, við vorum að horfa á fólk vera bara sitjandi kjurt í einhverja 6 sekundur nánast áður en það var bara sprengt. En hugsunin er núna, við þurfum að velja MVP leiks og svo viðuregnarnar. Ég ætla bara að fá að henda út Sosa í þessum leik. Ég er sammála þar. Sosa í viðregninni held ég frekar en Legions. Hann var allavega að stjórna þessum leikjum sem voru sigurinn fyrir snákana og var bara að hafa æðislega leiki bara alltaf. Já, þú veist, hann alltaf smá vesinn með hann Kha'Zix leik, en þú veist, satt að segja þá Legions átti mun verri Asi-leik. Þannig að en það er alveg klárlega að þessi tveir voru að leiða liðið allan tíman og stýrðu þessum leikjum mjög vel. Sosa og Legions náttúrulega, maður sá hvað þeir spiluðu vel. Maður myndi vilja gefa þeim bara báðum MVP, en ég held ég verið að gera Legions það aftur að gefa þeim ekki MVP-ið og fara í Sosu í þetta skipti. Ég er sammála þar, Legions spilaði mjög vel, en maður verður að gefa Sosu kredit hérna. Þetta var svo góðir leikir sem hann tók, Mundóin og svo þessi Morgana núna, þetta var bara æðislegt. En þá er hugsunin að fara í örstuðar auglýsingar og svo förum við í viðtöl. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt, en ekki svo gott heldur.
child in Valoran has heard the tale before about the cursed mummy boy who felt his heart no more. So sad and lorn, the helpless lad, Amumu was his name. He ventured out to find a friend and learn about his bane. For many years, young Amumu traveled through the lands, determined to make friends if only they would understand. But even when Amumu stood upon the ledge of home, his hope would disappoint him and he would remain alone. But then the curse began to whisper in his ear and would... Velkomin tilbaka þar sem við erum núna, ég komin hérna með sigurverana Save og MIQ. Hvað segið þið eftir svona góða sigur hérna hjá okkur, strákar? Bara ágættur sko. Já. Pínu stressaði fyrir þetta en annars ágættur sko. Einmitt. Þetta voru bara mjög góða leikir og hitlið spilaði mjög vel og já, bara mjög skemmtilegi leikir. Spiluðu sérstaklega vel í náttúrulega leik 3 þar sem við töpuðum sko. Einmitt, voru það búast við að tapa leik 3? Er spurningin. Það var svolítið meira sprell kannski eða? Við vorum svona, já, þetta smá dúmt í Champs-Select sko. Já, svolítið smá sko. Og vorum að hugsa svona, þú veist, þeir reynum að láta virka einhvern veginn en svo fór þetta einhvern veginn allt úrskeiðis og vorum bara, þú veist, hugsa næsta leik. Einmitt. Á einhverjum tímapunkti sko. Sá allan ekki fyrir góðum leik fyrir, eða þú veist, hjá mér sko, þetta var. Nei. Það er svolítið erfiður leikur fyrir mig að spila þarna held ég. Já, einmitt tók eftir því að það er auðvitað að vera notulegs inn í þetta lið og var svolítið fundin út. En allavega spiluðu mjög vel og í einmitt seinasta leik, þáttur að þú veist ekki partur af honum óhefnilega, þá var hugsunin bara að taka þetta algjörlega, bara clean eins og þið gerðuð. Já, sko, við gerðum ráð fyrir að draftið okkar væri betra í seinasta leiknum, alveg frá byrjun, en svo voru náttúrulega svona ákveðin mistök sem gerðust eins og topplane hjá early gameinu hana, hjá Gravesinum og þetta var svona smá tiltandi örugglega fyrir það play sko. Svo lifi ég líka, þú veist, og já, náðum öðru pikki þarna mitt og þeir mistu bara svolítið stjórn á push á waves og við heldum bara áfram að pusha og erum með komp sem betra og outscala. Þannig að Sérðu hann leik fara eitthvað öðruvísi ef þetta hefði ekki gerst þetta í blá byrjun þetta meðan hann Garen? Sko, ef ég hefði dáið inn í Gravesin þá, þú veist, hann hefði örugglega gert kannski meira í leiknum en á endanum þá vinnur kompið okkar samt sko. Einmitt, já. Allavega mjög vel spilað en þið allavega að taka heim þessa flottu bygara eins og áður. Þetta er núna annar þinn svona byggar. Við erum sáttu með það. Og auðvitað smá verðlauna fé. Verður einmitt aðtöfn frammi ef ég man rétt eftir smá. En er einhver loka orð hérna fyrir áhorfendur? Já, bara takk fyrir deildina og áhorfið og allir sem að... Stuðningin. Já, þetta er bara búið að vera mjög gaman og rosalega mikið sett í þetta núna og margir spilarar sem eru búin að
ífa sig í gang svolítið á þessu sísoni og deildin orðin miklu sterkari sem heild. Hún var ekki svona sterk áður, sko. Bara effortið hjá spilurum á Íslandi hefur aukist mikið og það sést, sko. Já. Bara, þú veist, menn að spila betur og koma inn sterkir, sko. Þú veist, það engin leikir þannig sé fríir lengur. Þú veist, þú getur alveg tapað á móti hverjum sem sko, og menn svona aðeins byrja að skilja betur leikinn á hærra leveli, sko. Og getur alltaf mjög bjartsýnn með framtíðina hérna á Íslandi fyrir einmitt LOL-serinn okkar. Já. Og maður bara mjög spenntur fyrir hvað þessi spilarar geta gert og bara já, einmitt. Kannski að leveli fer aðeins upp. Já. Akkurat. En ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir þetta viðtal og kærlega fyrir þessa geggjuðu keppni og svo ætla ég bara að ljúka Kia-deildinni formlega. Takk kærlega fyrir að horfa á okkur í vor. Já, takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur.